ကျွန်တော်ချီးမွမ်းကြမယ်ဘုရားလည်းဆင်သင့်ဖြစ်နေပြီတဲ့ကျွန်တော်လည်းဆင်သင့်ဖြစ်နေပြီဆိုဘယ်သူစောင်းရမှာလဲစားရအောင်ဟာလေလုယာအာမင်โอเคချီးမွမ်းဖို့ရတဲ့ဆင်သင့်ဖြစ်ပြီဆိုရင်အားလုံးမတည့်ရက်လည်းဘုရားသခင်ကိုချီးမွမ်းရအောင်တခါတယ်နော်ယက်တက်မရတဲ့노ထားမှုတွေရောက်နေပြီဟာလေလုယာအာမင် I don't get it. I don't get it. This is a time.
say what? I am free. He lost another one. I am free. Say what? I am free. Say what? I am free. He lost another one. Amen. Yeah.
Paya chip lo lo. Kamya lupu sek do man le ti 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 ka chi ni. Yok ma chop pi mai le chit ni se. Yok chaw la ma chaw la ne le ma sai mu. Yes. Ya shi la ya pu la ne le ma sai mu. Yes. Chit lo gu a tu shi pi de e ma ni la pya chit de. Amen. Hallelujah. Amen. Yeah.
Give her all my life, yeah. Give her all my life, give her all my life, yeah. Give her all my life, give her all my life, yeah. Give her all my life, give her all my life, yeah. Give her all my life, give her all my life, yeah. Give her all my life, give her all my life, yeah.
giver of my life, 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 Emmanuel, giver of my life, giver of my life, yeah. Giver of my life, giver of my life, yeah. Giver of my life, giver of my life, yeah. Giver of my life, giver of my life, yeah. Giver of my life, giver of my life, yeah. Giver of my life, giver of my life, yeah. Giver of my life, giver of my life. ဘယ်တော့မှမပြတ်ွက်တဲ့သစ္စာတရားနဲ့အတူရှိနေပြီလို့ကိုရောယေရှုတင်တယ်။ကျွန်တော်ခံစားရသည်ဖြစ်စေမခံစားရသည်ဖြစ်စေကိုရောရဲ့မျက်မှောက်တော်အတူရှိခြင်းဟာသာဝရဖြစ်သောကြောင့်ကိုရောယေရှုတင်တယ်။အာမင်။
atu shi pe de ai ma nwe la phaya ko lo tai atu shi pe de lo ko lo jesus de amen khe khe de chain tai ma le tiao the ma pyat tan se ke be ne shadre meshe abedine go lo ne tu mi the ma le atu shi pe phaya phit chang tat dei tu ke de lo be dukkha the ma le atu shi pe ke lo ko lo jesus de amen atu shi ji ko tat dei chu ni do chang le jesus lo chi bo ne Nitipu song that not all the cheese or you to Chimon Yen. Yeshu Katoi Matonaman to a Chimon go with Tom Rapu Java and Papia. Amen. Thank you, Jackie. Come to you, I say. Hallelujah. Chimon go with Dora to Yossi Dam of Piatu Gangi Bibazi. Satan on a worship dinner will let out TV of Yan let Jesu Dina. แกตีขัดไปจ้ะเรอู้ส่งไปเรญ่หมอกดอตาขันษาอ่ะဖြစ်တယ်တင်းရဲ့တက်တာမှာလဲတကယ်ပဲဖခင်ရဲ့မျက်မှောက်တော်ထူပဲခံစားရမယ်လို့ယုံကြည်တယ်ဖခင်ရဲ့ဂျေဇုတော်ချီးမွမ်းတယ်ဒီနေ့ညမှာတော့ကျမတို့ဒုတိယမြောက်ညကိုရောက်လာပြီဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာဒီနေ့တနေ့သာလုံးလဲတကယ်ပဲဖခင်ရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်တွေကလုံးဝအံ့ဩစရာတွေပဲเนาะကျမတို့အသက်တာထဲမှာတကယ် เนาะพญาကသူ့ရဲ့လူတွေကိုဖွင့်ပြခြင်းအဖြစ်ကျမတို့ကြားရတာဖြစ်တယ်เนาะတကယ်အယံခွန်အားရတယ်เนาะတကယ်ကျမတို့အသက်တာထဲမှာတကယ်ကိုပုံမပြနိုင်လောက်အောင်တကယ်ကောင်းချီးဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့သူတွေမြောက်များစွာရှိမယ်လို့အထူးပဲယုံကြည်တယ်အာမင်တိတ်ခွန်အားမရဘူးဆိုတဲ့လူလက်ထောင်ပေးပါမရှိဘူးเนาะဆိုတော့အားလုံးအယံကိုခွန်အားရတာဖြစ်တယ်တကယ်ဖခင်ရခင်ကသူ့ရဲ့လူတွေကိုဆေးလွတ်ပေးတာဖြစ်တယ
so yin naw ma la nai chin ma la nai da mae phaya thakin sei lut pe de kha ma ro yauk la da phet de hallelujah phaya thakin ga tu ye lu de ko sei lut de kha ma chi ni mo tin tat ta de ma kaung chi ya ma phet de lut myauk chin khan sa ya ma phet de amen be ne yauk yong chi le hallelujah tin yong chi de atai tin nai phet ma phet de tin di ma ro tin pwe be la de so yin no pwe be tin ya daw ma phet de တကယ်ကောင်းချီးရမယ်လို့တင်ယုံချင်ယုံချီးတဲ့အတိုင်းဖြစ်မှာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာတကယ်ပဲကျွန်တော်တို့မနက်ဖြန်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့နောက်ဆုံးနေ့အောင်ကျွန်တော်တို့ရောက်သွားပြီဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒါကြောင့်အရင်ဦးဆုံးကျွန်တော်တို့ဒီနေ့တနေ့တာလုံးကောင်းမြတ်ခဲ့တဲ့သူဖုရားမနေ့ကလည်းကျွန်တော်တို့ပုံမှန်အထူးကောင်းမြတ်တဲ့ဖုရားဖုရားရှင်ကောင်းမြတ်ပါတယ်လို့အယပါယ၃ချိန်ကျွန်တော်တို့သူတို့ကဝန်ခံရအောင်တနေ့တော့ဖုရားရှင်ကောင်းမြတ်ပါတယ်ဖုရားရှင်ကောင်းမြတ်ပါတယ်ဖယားရှင်ကောင်းမြတ်ပါれအာမင်ဒီနေ့ညမှာတော့ကျွန်တော်တို့เนาะအဲတကယ်ဖယားတခင်ရဲ့ကြီးစွာတော့ကြောင့်ဆ iam မပလဲလဲလာရောက်ပြီးရောက်လာပြီဖြစ်တယ်เนาะမနေ့ကလေးရင် delay ဖြစ်သွားတယ်ဆ iam မကြီးစွာပြီးရင်မတက်ရပြေးပါအောင်အားလုံးကျွန်တော်တို့လက်ခုပ်အားရပါရတိလက်ချိုဆိုပြရ Hallelujah ကျမ်းမာစွာနဲ့အရင်ကထက်လပစွာနဲ့ရောက်ရှိလာတာဖြစ်တယ်ဆ iam ပူချောလာတယ်နော်ဘာဖြစ်ဆိုနော်ဆရာဒေးဗစ်လာကပိုချောလာမယ်လို့ပြောတာဖြစ်တယ်နော်ကျမတို့အမြဲတမ်းတယောက်နဲ့တယောက်တွေ့ပိုချောလာတယ်ပဲပြောလို့ရမယ်အာမင်အဲ့လိုမပြောရင်တိတ်ပြီးနှုတ်မဆက်နဲ့အဲ့ဒီတယောက်ကိုနော်ဟာတွေ့ရင်ပိုချောလာတယ်လို့ပြောမှအဲ့ဒါတမန်တရားနဲ့ညီတာဖြစ်တယ်နော်ဆိုတော့ဒါကြောင့်အဲ့လိုနှုတ်ဆက်တဲ့လူကိုပဲကောင်းကောင်းပြုံးပြနှုတ်ဆက်လိုက်ပါအာမင်ဟာနေပူအူလာတလို့ပဲနော်ဆိုရင်တော့မမြင်ချင်းရောင်ဆောင်သွားလိုက်အဲ့ဒီလူကိုနော်အဲ့ဒါတမန်တရားနဲ့မညီဘူးလို့ပြောလိုက်နော်ဆိုတော့အခုလဲတင့်ဘေးနာလူကိုချိပြီးပြောလိုက်ပိုချောလာတယ်လို့ဟာလေလုယာအာမင်ဒီညမှာရောက်ရှိလာတဲ့သူတွေအားလုံးကိုလဲယေရှုနာမ၌ conference ကနေပြောအထူးပဲကြိုဆိုတာဖြစ်တယ်နော်ဒီညလဲတကယ်ပဲအောင်းအောဖွဲ့ရဖခင်ရဲ့ကြီးမားတဲ့မျက်မှောက်တော်ကောင်းချီးမင်္ဂလာတွေတင့်အတွက်ရှိနေတာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာကျမတို့ပြန်လည်ပြီးဝင်ခံရအောင်ဖခင်ရှင်ကောင်းမြတ်ပါတယ်ဒီ revive america အပေါ်မှာကျမတို့နောက်ထပ်3နေရာမှာခြံသေးတာဖြစ်တယ်เนาะဆိုတော့ဒီမှာဒီမဲ့ပြီးသွားမှာမဟုတ်နောက်ထပ်3နေရာမှာကျမတို့ဖခင်ရှင်ကရှေကောင်းမြတ်အောင်မှာဖြစ်တယ်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ကျမတို့ကောင်းချီးပေးလက်3ချိန်ကျမတို့ဝင်ခံရအောင်တင်းတဲ့တော့ဖခင်ရှင်ကောင်းမြတ်ပါတယ် revive america အပေါ်မှာဖခင်ရှင်ကောင်းမြတ်ပါတယ် revive america အပေါ်မှာဖယားရှင်ကောင်းမြတ်ပါれ revive america ပေါ်မှာ amen hallelujah တကယ်ကောင်းမြတ်ခြင်းနေဝင်ခံတဲ့သူတွေရဲ့တက်တာထဲမှာကောင်းမြတ်တဲ့အရာတွေတာ၍ရောက်လာတာဖြစ်တယ်ကျမတို့ချမ်းစာကပြောတယ်ကျမတို့ကို
အသက်ကြီးစင်ကာမှာပဲကောင်းသောအရာနဲ့ရောက်ရဲစီမယ်လို့ပြောတယ်အသက်ကြီးလာရင်မကောင်းတာတွေပဲရလာမယ်လို့ပဲဘသူကပြောလဲကျမ်းစာကတော့အသက်ကြီးလာလေလေကောင်းတာတွေနဲ့ဘုရားကပို့ဖြည့်ပေးလေဖြစ်မယ်အာမင်ကျမတို့ကကောင်းတဲ့အရာတွေပို့ရလာမှာဖြစ်တယ်ကျမကတော့အဲ့လိုယုံကြည်တယ်ဟာလေလုယာ เนาะだจังจมารุดินี่ดิมาชื่อได้ตูริแลตาล้วยก้าวน้ออย่าริยามาဖြစ်တယ်ဟာเลลูยาだจังတကယ်ก้าวน้ออย่าริยามဲလို့ယုံကြည်ဒီချိန်မှာจมารุဖယားဒီနေ့နိုင်ငံတော်အတွက်จมารุပါဝင်ဖို့အချိန်အခွင့်အရေးပေးချင်တာဖြစ်တယ်เนาะဒီနေ့ဂျေဇုရောချီးမွမ်းလဲจมารุပါဝင်ရအောင်ဒီသင်တန်းကိုလှုပ်ဆောင်တဲ့အခါမှာဒီနေ့จมารุဟာကြားနာခြင်းတသက်ပဲမဟုတ်ဒီနေ့จมารุဟာငွေချင်းနဲ့လဲဖယားကိုချစ်တယ်ကိုယ်ွယ်တဲ
America တင်နန်းကိုကိုရောလှူဆောင်ခွင့်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုရောကိုအထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီနေ့ကိုရောလူတွေကိုကိုရောဆေလွတ်ပေးတယ်ဟိုကိုရောရှင်ဖျားတကယ်ပဲဒီနေရာမှာကိုရောလှူဆောင်ခွင့်ပေးတယ်အရာအားလုံးအတွက်ကိုရောကျေးဇူးတင်တယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့အသက်သားထဲမှာခံစားရရှိတဲ့ဟိုကိုရောကောင်းချီးမင်္ဂလာတွေထဲကနေဒီငွေရေးချေးရေးကိုကိုရောမျက်မှောက်တော်ကိုလာတဲ့အခါမှာကိုယ်ရနိုင်ငံတော်အတွက်ပါဝင်ကြပါတယ်။အိုးကိုရရှင်ပြတကယ်ပါဝင်တဲ့သူတွေရဲ့အတ္တအတီးတီးမှာအဆအထောင်တောင်းတိုးပွားစေပါ။ဒီနေ့နှုတ်ကပတ်တော်မျိုးစေ့အဖြစ်ပါဝင်တဲ့သူတွေဒီနေ့အလူငွေအဖြစ်ပါဝင်တဲ့သူတွေအတီးတီးမှာအောင်းအောဖွဲ့ရတကယ်ပဲတင်နန်းထဲမှာပါတဲ့노ထားမှုကောင်းခြင်းမင်္ဂလာလွတ်မြောက်ခြင်းတွေကျွယ်ဝကောင်းစားခြင်းတွေကိုအောင်းအောဖွဲ့လင်းမြန်စွာမြင်တွေ့ဖို့ကြောင့်ယေရှုနာမနဲ့ကောင်းချီးပေးတယ်။ကိုရောဒီလူငွေပါဝင်တဲ့အခါမှာကိုရောပေးတဲ့အခွင့်အရေးကိုကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းလက်ဝမ်းမြောက်စွာနဲ့ယေရှုနာမ၌သူတို့ကပါဝင်လျက်ဆက်ကပ်ကြပါれဖဖေဟာအာမင်သူတို့ကကျွန်တော်တို့ပါဝင်ချိန်မှာကျွန်တော်တို့သူတို့ကကိုးကွယ်ဖို့ဖြစ်တယ်ဝိညာဉ်တော်ဖေဟာကျွန်တော်ကိုနေတိုင်းWe sang ba, we nhớ đó bia, chân đồ ni đai lam bia. Cú đó du si chen ha, chân đồ bông hoa ya đẹp bé si. Cú đó bia, chân đồ cú xem nhé, ô sang ba. We nhớ đó bia.We died, don't tell me. When you know me, you know who we died, the God of your God. Go to she did, you know why I'm in the mind. Go to me, you know who sing me.Yeah, to know who me die, love you.
ပါဝင်သွားတဲ့သူတွေကိုယ်ွယ်သွားတဲ့သူရောက်စီတိုင်းမှာဖျားရှင်ထူကောင်းကြီးပေးပါစေကျွန်မနိုင်ငံ့ကြီးညာစရာရှိပါတယ်မနေ့ဖက်မှာတင်တန်းဒီနေရာမှာပဲဆက်ပြီးရရှိမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါမဲ့ကျွန်မတို့အချိန်အပြောင်းလဲလေးရှိမှာဖြစ်တယ်နေ့လေတနာရီမှဒီနေရာမှာအစားပြုမှာဖြစ်တယ်နေ့လေတနာရီမှဒီနေရာမှကျွန်မတို့ပြန်ဆောင်ကြမှာဖြစ်ပါတယ်လို့เนาะ information ပေးခြင်းနဲ့ ဆိုတော့မနေ့ဖန်လာဖို့အသေးအတန်ပြင်ဆင်နေတဲ့သူတွေကိုပြောပြပါเนาะတကယ်ရန်တက်ကြွပြီမနေ့အစောကြီးရောက်လာမှာဆိုလို့ပါเนาะဆိုတော့တနာကြီးမှာเนาะကျမတို့အစာပြုမှာဖြစ်တယ်เนาะအားလုံးမမိမလားဆိုတော့အဲ့ဒီကနေပြီးတော့ကျမတို့ညအထိတခါတည်းသွားတော့မှာဖြစ်တယ်เนาะဆိုတော့ဒါကြောင့်ကျမတို့မနေ့ဖန်တနာကြီးမှာအားလုံးပြောကြအောင်တနာကြီးတို့ကြဘလောက်လဲမသိဘူးပြောသွားတယ်ဆိုတာဖြစ်နေမှာဆိုလို့เนาะတနာကြ
ma chuma ro myama saka taip pyo ma law sa bu bo no ai ni ko maung no ma ri shi yin let thong pe ba no ho chuma ro set na chuma ro no na jet ka ni pyo chuma ro saka byan byan pe bo lo at me tu ri shi yin let thong pe ba cha chuma di lo pyo pi ro let thong ne so no tin na le ba de တင်နာလေပါလေအရင်နားမလဲတာမရှိပါဘေးနာလူပြောပေးပါနော်ဘေးနာလူတွေဘာပဲဖြစ်လက်ဟန်ချီဟန်နဲ့ပြောပေးပါဟုတ်ကဲ့ကျမတို့နော်နှစ်ချက်ကနေပြီးတော့ဘာသာပြန်ပေးမှာဖြစ်တယ်ဆရာလည်းပြောမှာပါနော်ပြောမှာပါဆရာပြောရင်တော့မပြန်ဘူးပေါ့နော်မပြောတဲ့နေရာတွေမှာပြန်ပေးမှာပေါ့ဆိုတော့ဆရာလည်းနှမျိုးပြောမှာဖြစ်တယ်နော်တခါတခါဆရာလဲဝိညာဉ်တော်เนาะအဲတကယ်လှုပ်ရှားလာရင်သူလဲเนาะတခါတလေမပြန်မိတဲ့နေရာတွေရှိတာဖြစ်တယ်မပြောမိတဲ့နေရာတွေရှိတယ်ဒါကြောင့်အင်္ဂလိပ်လိုပြောပေးဖို့ဆက်ပြီးတော့ကျမတို့ပြီးပေးပါเนาะလက်ကိုထောင်ထားပေးပါမရမချင်းထောင်ထားပေးပါလိုချင်တဲ့လူတွေမရမချင်းပြီးတော့အဲ့ဒီဆက်ကိုလက်ဆောင်ပေးတာမဟုတ်ပါဘူးလို့เนาะကျမတို့အစီအစဉ်ပြီးသွားတဲ့အခါမှာကျမတို့အာရှာတွေလက်ထက်ကိုတေချာပေါက်ပြန်အပ်ပေးပါလို့နော်တေချာလက်ဆောင်ပေးတဲ့ထင်ပြီးအိမ်ကိုယူသွားမှဆိုးလို့ပါလုံးဝလက်ဆောင်ပေးတာမဟုတ်ဘူးဆိုတာကိုကြေညာပေးချင်ပါတယ်နော်မေတ္တာလက်ဆောင်မဟုတ်ပါဘူး Revive America နေလက်ဆောင်ပေးတာလည်းမဟုတ်ပါဘူးနော်ဒါကြောင့်ကျမတို့အစီအစဉ်ပြီးတဲ့အခါမှာအာရှာတွေလက်ထက်ကိုကျမတို့တေချာပေါက်ဂျေဇူးပြု၍နော်ဂယုဒဇိုက်နဲ့ပြန်ပြီးတော့အပ်သွားပေးစီချင်ပါတယ်လို့နော်အဲကြောင့်ဟုတ်ကဲ့ကျမတို့အာရှာတွေလက်ထောင်ထားတဲ့သူတွေကိုကျေးဇူးပြု၍เนาะကျမတို့အလုံးအလောက်တော့မရှိသေးပါဘူးเนาะဒါကြောင့်နည်းနည်းပါးပါးနားလည်ရင်တော့မထောင်ပေးပါနဲ့လို့เนาะအဲနည်းနည်းပါးပါးနားလည်တော့
cuma cia popo thong la dulu, be cuma pio le nale la lipsi la lam tiu. No, elah soi no tingkong kau nale bare, no, so tingkong kau nale bare. Cuma tayin tu pih be me dulu nale so siap pio in tempo nale ma ba, no, po nale ma pih de. So, hobi, no, cizu tene, cuma ro, aku cing maro, cuma ro, dek, winyono ne, payah lugu cing payah me cing pide, hallelujah. Selo share tu re, ayah payah cuma ro lekau dijia, amen. Dek, be kau ne yari lazeh sih de, tayu kau ne yari mana pen la, oma be pide, amen. So, dah cuma ro tensiono winyono ne, siade bilago cuma ro, alu matai yale cusu biya, lekau dile, ayah payah cuma ro cusu biya. Hello, Minglava. Amen. Yathailo ya babi, Jesus demare. Hallelujah. Pia shin de ima dama kao miyade, pia shin pide. Pia ka chanau du a kao zong pien sen tha le. Amen. A kao zong lo song bhe khe de. Pia o ya bido ma shong zi a ba a chong ma ma shi u. Da li ro pio pia shin na. Shone lo tini ya in le, eri ha shongbo mobu era ta yu aung nyumbu wepi yama. Dali lo chong api chine. Pachang so, chino lo loka ma machana lo meyau ya. Machana lo meyau. Ma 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 no chong pira, machana lo meyau. Chamanalo meyao mo, machanalo meyao. Hana? Yeah. Tu miyane longwa kwetwa niyame. No? Tu miyate tu chayame biya, janoruwa. Eh, dilo dilo biyo chine. Tu chayame. Me janoruwa, o piyam piyam no janoruwa, Gogogo bian shou cha la. Oh, ngaru wa. Paya. Gogogo era rong mamma re. Dame lewe ngaru wa. Lu phi de dwa jang su bian bian dwa la. Lu phi de dwa jang. Lu phi de dwa jang. A chong bian bian me nyiko mamma ro. Jono balu cewa ceno, jama ceno balu jono diga piawa lelu tinle. Dari u sima ya me mahu ini, aku ingau yu yu lepio ni dia puai disilo. Di lu bayi piawa mana? Aku ingau yu yu le sosok piawa. Turu kauji bayi dah piawa nama siu, turu piawa ni dia. Luri, terus yudi dah luri, terus nunggu pada cara luri. Alam awak sosong dua lah jangan semua kau makan ayam, makan ayam. Ayam macam si cium. Surau, coba biar menjadi orang malu. Uma, aku dia sahaja nak kena sih me. Oh, jangan teri alam sih me biar. Nama nama semua sih sih dong. Pasal nama balu piawa, sejauh dia hoce ga, udik cemai yau dong. Ku hoce na dah gua, tapi simpen sih nari miam miam lo, dua miam iwe, asong ma piam piam noro asong tar. Siapa piawa le balai, balai? Siapa biar le? Balai. Tama tama dia, balai. Luriu tama dia uti zicin lolo cenderung marah so tau biar abo. Di tu biar le. Cenderung ale ku lono ku terdoli show dale. Paya kain ale lolo. Mahu ye tama dia so balai sudah terus ne. Cenderung online malai, tega balong ciri lo sian cene. Tapi le
เอาเลยมาเอาเลยจนเราดูเอาเลยมาเอาเพื่อตัวมียาวิดีโอทันจีเอาเลยจนเรามาเอาตัวเราจนเราดูจีบอ่านเลยเราจนมาเอาจนมาอยู่ไปอยู่ในปีไปเล่าสั่งเนี่ยอะไรมียาไปอืมตะคุบเองี่ก็มองมาดูพี่เราไม่จีบอ่านเนี่ยอธิบุญจีบอ่ะเป็นยังไม่จีบเนี่ยอธิบุญจีบ อาเป็นยังไม่จีเนี่ยตีบุญจีดาวไปเพียวเช่นนั้นเจสุโรจังนี่กูมองมาโรจโนอามูโรจังตัดตาทีนี้เนี่ยสวยอันนี้ต้องเสียชีวิตด้วยเจสุโรจังอยากให้นามาบูจีว่าสิเนี่ยประจิมันเนาะฮอลล่าโลฮอลเล่ จนว่าจนว่าซาบรมะฮอบโยเรอเชนิวจนว่าเต็มมันมั่มอยู่แต่เป็นเมสโอ้อสุรนิดาเลยนิดานิดาสุรนิดาก็ปีเกเดตข้าวก็จุยโดจนว่าเปียวเลยเสียเสียมั่มมีละแต่ท้องกูอยากกูจะเลี้ยงคุณเนี่ยมาเสียโอกาสมาเดียวเขาเลยจนว่าไอ้โดนทรัมตีเลยเสียมั่มมีละจะเปลี่ยนเส้นทางมาเขาเลย โอกาสน้องมาโอกาสยังเส้นโดสุดเลยเนี่ยเส้นเดเส้นเดเส้นในชีเดเนี่ยเปล่าเอ็มมาประตูมาห้องแม่ลูกมาชีโลเสียนี่ตัวเขาไรจะน้อยไอ้หนอตะล่ามาตะขาไปห้องคนชีเดียพี่อาเจ้ามาป่วยอีดีบาร์เรสุยตุ้มยามมาตัวเดนี่ยาเรสุยจะน้องหลุดเดหูยัวเรย์โตจูกะลองนี่จะน้องตัวเสาะเขาอะ สุดท้องกูอยากกูจะลีมาจนว่าอะไรฮอร์ล่ะสุดท้องกูกูจะลีไปจนว่าเล่มมันไม่เบาตัวมันไม่ลุนี่ตามันไม่ดอกเพราะเป็นเส้นทางเราเขาเดอกรรมไอ้เราว่าประตูเดียดีเลยสุดท้องตัวดรัมดีเลยกีบุกะกูเสียกูถุยสุดไอ้เราว่าเราโหเสียไม่พี่เตียวดู กี่โบกี่โบดีเลยเสียกูถุยปีดอลิกิดาประตูดีเลยสุดโลโซบวยมวยตาบวยลีบวยลีดีเลยมามีเลยจุดนั้นมามีเลยอ่าไอเนี่ยตัวดีเลยสอดท้องกูกูจะลีสุดโลเปลี่ยนตัวจีโลกูนั่งท้องลีสุดโลเขาเดี๋ยวเนาะอันนี้ต้องเสียชีวิตเขาลำดีนั่นสั่นลีจุดนั้นเปล่าเปล่าเลยได้เลยนั่งท้องลีอ๋อ จะน้องคุณน่ะเปล่าเลยได้เปล่านั่นท้องกูจะท้องกูอยากกูจะลีเนี่ยนั่นท้องนั่นสั่นลีสวยยังฮะเด้ฮะล่ะฮะนะอ่ะตรงอ่ะฮะเนี่ยแต่ละทำไมดูอ่ะอ่ะสุดทุนเนี่ยเสียเนี่ยโอ้ซะเนาะนี่กูรู้เพี้ยนเนี่ย นั่นตัวอากูรู้เพี้ยนนะสอรี่ตัวมีมีมาลิตรอะไรดอกทำไมพี่อยากกินจีโร่จังโอ้จนเราพี่อยากกินอ่ะอ๋อเดี๋ยวเราไม่บอกนิวมอมเราจนเราพี่อยากกินอ่ะโอ้พี่อยากอามูโร่สองพี่คุณยาเด็ดตัวจังจีโร่ชิมมอมาเลยเนาะพี่อยากยุ่ยเก่าด่าว่าจนเราโอ้ลูดียุ่ยเก่าด่าเลยไม่บอก พยายามยุ่ยเก่าเลยจังเลยเสียงมวยเยาว์เลยลูดีอะไรแบบนี้มายุ่ยเก่าด่ามูจังเราเสียงมวยเนี่ยสวยชาวเวสินซานนี่ละเสียงมวยแต่กระไรเสียงมวยสวยชาวเวสินซานกันนี่อะไรจังเราดีนี่ดีเช่นที่เป็นไปรู้เล่าไอ้ลูกเสียงมวยตัดอะไรส่วนมาจีนนั่นเด็กพ่อเลี้ยงยังไงสิทำไมพยายามเต้นฮาร์โร่ไอ้ไรยี่จีระเปล่ากูบอกตากูเต้นเนาะตุ้มยังเป็นสวยชาวลูกยาร์เลยพยายามเต้นท้ายเนาะสวยชาเลยก็ไม่จัดตัวละ สวยชาเลยก็ไม่เป็นเหมือนจ้าจ้าตัวละมันถ้าเจ้าอายุจีระพยายามเต้นนะพี่พูดรู้เลยพยายามเต้นนะลูกชิ้นเนาะกูพัตตากูมันเต้นเนี่ยทว่าบาลามดีกูพัตตากูเอาเมียสุสัมมลูเนี่ยเอาเมียเจนสุระพยายามไปปีละมั้งล่ะจนว่าซาบรอฮอกเรียงเอาเมียเมงเอาเมียเมงงากงางาตุเมียงเอาเขาอะไรจีโนมามาชิวจนว่าลูเรียวยาสิชนะทุกเวชีเลยลูเรียวยาสิชนะพาลูยาสิชนะเลยสุรอดีมันนั่นเลยพี่เอาไปด้วยบ่เนาะ
Oh, jauh ada game maji ada luri bapa, maji ada luri bapa. Tapi me di payah jauh terdahul deh, terdahul ini luya winwar, luya winne. Biro, jono payah kali, nale om bapa me jono payah ka. Jenaru ye na lounare masih de, ngiri ya sandari alongo, acing tanya kama tu dekai PCB de payah pi ne. Jelah cecah kau ne payah no, di na lounare mat tanda akhir ayari, mat pi naing lutih ne ayari acing tanya kama payah aku long lay lupi de payah. Umar biar tak kubaji, jenaru ngiri orang suri jenaru a stay show de tua ciri de, stay show suri jenaru kita orang stay show suri roti de malah, mesui de mekhalaru bo. Alo, mikirlah cina buat jono ayah jadi, go tuin kau ni do go go ba, go go so jono ro awak ni, yeah, alo, go go so, tapi aje macam tu mian oni, macam tu mian hehe hello ni macam jono am oni um, pasal jono hiba yang termale, ngari semua menghati ni sensum, ngasur apa macam, degi asur apa cina, aje semua ayah so cina ni, tapi macam jono Asal orang macam apa? Macam apa? Macam dah bimé ni gua mohon macam apa mana? Ni dia jadual eh, macam orang yang jual bayar wala. Pertama zon, memang bima, ini amuda zayu ma, dia hokun yara macam apa? Ini mah hokun yara sih mah, ini orang halipya minyak ni. Oh, ngah emak makir ni alih upaya tak kepian buba lah. Acheng itu kuro yang dua deh, mian lin ye bu, tapi macam dah tahu cuma biar macam mian lin ye deh ayari sih, nampak macam ayari sih bu mian lin lagi ba, dah lip biar lu yalam dia, ye mian lin, pale macam mian lin ye deh ayari dua buah macam sih deh, palu sih leh suruh kau ye acheng ni kau biar ciro macam mian lin ye bu, mengli leh biar sih, mengli leh biar sih, ngaji ni nero Di pihak kau lihat kau juga, melompat ni. Mian lima. Biro mah julai jul biro mah naun dari ya ni dah. Mah pih sejamu. Yau cari le di time. Koko anda estimate melompat ni. Lawa koko melompat ni. No piasa, piasa ngau dini apa gua buat macam piasa macam ni. Acheh itu kuro, songong song yang lain macam. Tapi macam mian lin cina macam dua zin. Acheh ino song yang lain macam, tapi mian lin cina macam zin. Tapi mana yang lam di, mana yang bo, mana yang bayar dia yu. So lo, mana yang bayar dulu. Jangan kuri ya, ini mana dia rumah lam di, jangan lam di. Mana yang cina piok head lo be. Tapi tengah mian yau cina no, tengah koko mian push luar, no, kalim mui dulu beli, kalim mui dulu beli, cina kalim mui ni cina siapa? Mungkin cina abby mandi le di nengal, apuria, teh koko tu ni, yang seni deh cina. Kalau mui ramu tu mui abby ni sudah pun memang mayau. Come. Adi siya wini la nasi lam. Ayyan do that one. Kobi. Kobi bina ma thara. Palo ma la bina ma. Tu. Chain da no tu lo obi le. Push. Ayy nasi ma le. Help her. So chunga le push. Oh, kalau ia tua dah jadi, cina le push ni dong me. Mian lom me itu oni dah, hua tua dah jadi. So, mian tiye dream ni, mian tiye tema si de, aima de, beri dari tiye ni de, tiye aima de tua cina soino, tiye tua la cina, mian dua cina, account he push cina soino. You have to push yourself, man. Amin. Kalau macam apa? Oh, kalau mui cina, mayau. You have to push me. Tema sihir ayari sweat out cina so. You have to push yourself. Belok push lo kara lesia. Macam cina piye piye? Get serious. Come on.
Number one, get serious. Get whatever you do, get serious. Babe lolo, oh, I'm in China, I'm in a shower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 . Say, I'm in a shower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 . Get serious. Get serious about this, or you know, people, you go on, mother. อ่างายันฉันตาชินเนี่ยฉันตาชินเนี่ยเฮ้ยฉันตาชินน่ะปะสันชอกชาลงไม่เอาปะสันโกย่าနိုင်တဲ့ไอเดียကိုพอထုတ်ရတယ်အဲ့ဒီไอเดียဘယ်ကလာတာလဲကျွန်တော်ပြမယ်ဗျာကျွန်တော်ပြမယ်ကျွန်တော်ကဖလိုးနဲ့သွားတယ်လို့เนาะကျွန်တော်ကမနက်ပိုင်းဒီဟာတင်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်လည်းတင်ချင်မှတင်တာ ကျွန်တော်ညပါမှာကျွန်တော်ရဲ့ဖွင့်ပြချက်တွေပြောင်းသွားအောင်ဒါနဲ့ကျွန်တော်မပြောတော့ဘူးဒါမဲ့မပြောတော့ဘူးဆိုတဲ့အချိန်မှာလည်းထပြောပြန်အောင်ဒါတွေဒီလိုရှိတယ်နားလည်ပေးဂျေဇုတင်တယ်โอเคကျွန်တော်ဟူ white board lobby มาไปดอนน่ะยาบาดเลยเปียเสียไปไปไล่มาไม่ทีเพียงละดุขาติอ่ะมาแล้วตีตีอยู่ว่าน่ะหมดจนว่าจอกมีตาสุดิเปียวป๊าๆเนาะเอเซเบนเนาะเตียเตียหน้าท้องเลยสุ กี่ตื้มเนาะน้ําไม่ท่องเลยเอซีรีแล็กซ์จนเตียนเอาท่องกี่ตื้มคะนักคนนั้นเนี่ยเค้าไม่เอ็งไงต่ออะดูอ๋อนอนๆพลีสๆๆๆอ๋อจรว่าฉิงจองจนบาบลุเปียวเนี่ยแล้วส่วนจนไปบ้านเตชะน้ําท่องไป งวยงวยแล้วต้องพยายามตําบ่มาท่าจัดတော့လို့တကယ်လောကအရာလောက်ကိုတံမိုးမထားတတ်တော့ဘူးနှုတ်ကပတ်တော်လေဒါပေမဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ထဲမှာစစ်မှန်တဲ့မင်္ဂလာတွေရှိတာတကယ်ညီကောင်မောင်မတော်အဲ့ဒါကိုတနှစ်ပြီးတစ်နှစ်ကျွန်တော်တို့ပြသွားမယ် พยาเนี่ยตั้วลาได้หลูฤาอัตตตาดิโลရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ပြမယ်တရားပဲဟောမပြဘူးကျွန်တော်တို့လက်တွေ့ပြမယ်ဒါအတိပွင့်ပဲကြည့်ညီကောင်မောင်မတို့ဒီမှာတော့ကျွန်တော်ပြောမယ်နော်ဘယ်နှစ်တုန်းကလဲကျွန်တော်အဲ့ဒီနှစ်နဲ့ပတ်သက်နေဟိုဆရာမုံထောင်တို့စီမှာနောက်ဆုံးတရားဟောတဲ့တစ်ခေါက်ရှိတယ်ဗျာမန်တော့မှတ်မိလားမသိဘူး นี่โอ้ใครบาเลยเสียใครโนใครโนฮะมะนิกะล่ะมะนิกะเนาะหอบูเนี่ยแหละมะนิกะหมดขะขะขะนี่ไอ้นาวปีกะเนี่ยนิกะแหละฮอดเลยดาใบแม้ใครโนပြောတယ်လीใครโนပြောတယ်เสียဒီมาဟိုဘာလဲရေနံကုမ္ပဏီကိုဝယ်လိုက်တယ်22တုံးอ่ะล่ะမသိเนาะဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်เนาะဆိုတော့ဟိုရေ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 အဲ့ဒါအဲ့တော့ကျွန်တော်อ่ะ จอมไอ้มาตังค์เกจอมบาပြောเลยจอมจ้างဝင်มั้ยလို့ကျွန်တော်ပြောလိုက်တယ်အဲ့จ้างဝင်มาပြောသေးဘူးจ้างစမယ်ကျွန်တော်จ้างလုပ်မယ်ဒါပေမဲ့ဟုတ်လားအဲ့ဒါဘယ်နှခုနေလဲမသိမှန်မှန်ပြီးတော့ထားလိုက်နှစ်နှစ်ဆက်နေเนาะအဲ့မှာခိုင်နိုးကပြောလိုက်တယ်ခိုင်နိုးဟုတ်တယ်เนาะခိုင်နိုးခိုင်နိုးကပြောတယ်ခိုင်နိုးကဆရာဒီမှာဒီ building ကြည့်ပါညာအဲ့ဒီ building ကိုကျွန်တော်ကြည့်နေနေရေနံကုမ္ပဏီဆရာဆရာရဲတဲ့အဲ့ဒါတဲ့ဘာလဲဘာထော့လဲ my talk ကနေပြီးတော့ဝယ်လိုက်တာတဲ့ဆရာအပါညာနဲ့ကြည်နေနေဒီထဲမှာတခုခုလေးခလေးရှိရင်အထဲကနေကန်တယ်မလားမင်းအဲ့လိုကန်တယ်လို့ပဲကျွန်တော်ခံစားရတယ်မင်းသူများလဲဖျားပဲအားကိုးတော့ဝယ်တယ်မင်းကဘာငှားပြီးတော့ကြောင်းဖွင့်မှာလဲအတိတ်ပဲမရှိတာဆိုအထဲမှာကျွန်တော်ကန်တယ်လို့ခံစားရတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်ဘာဖြစ်လို့ငါလဲငှားမှာလဲဝယ်မယ်ကျွန်တော်လှုပ်ချလိုက်အောင်လှုပ်လိုက်တော့ ဆိုတော့ဝယ်မယ်လို့ဆုံးဖြတ်လိုက်တော့ဝယ်နေတာပဲဗျာ။တော့ဘာလို့လဲကျွန်တော်ပြောချင်တာ။ကိုကလေ
ကိုကတခါလေးမှာအခြေအနေကြီးကြီးပြီးတော့တွားတွားပြီးတော့ရှော့ရှော့ပလိုက်တာအဲ့ဒါမမိုက်ဘူးမမိုက်ဘူးဆိုတာထက်တကယ်ဝိုးမဟုတ်တာကိုကအခြေအနေတွားတွားကြီးပြီးတော့ကိုကဟိုအခြေအနေတစ်ဆင့်ကိုတက်ရမအောင်မတက်ဘဲနဲ့ဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့အခြေအနေကိုပြန်ကြည့်တော့ကိုကအာဒီလောက်ပဲတော့ပါပြီ ပြောကြတယ်လောက်ပဲတော်ပါပြီဘယ်တော့မှမပြောနဲ့လို့ဒီလောက်ပဲတော်ပါပြီလို့ဘယ်တော့မှမပြောနဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ညီကိုမောင်နှမတို့ရဲ့ကျွန်တော်တို့ဖယားကအဲ့ဒါမကြိုက်ဘူးအော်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 သူများနဲ့တော့ဘောင်းမြန်နေဖြစ်ကုန်ပြီလားမသိဘူးနော်အဲ့လိုမျိုးဆိုရင်အယမ်းဘာဖြစ်တယ်လို့ပြောလဲကွယ် เสียอဲ့လိုဆိုရင်เสียရောင်ရဲတင်းတိမ်မှုမရှိဘူးလားလို့ပြောလိုက်မယ်မဟုတ်လားခင်ဗျာမပြောချင်ဘူးလားကျန်တဲ့ပုံကိုယ်တွေလေပြောတတ်တယ်ဒါရောင်ရဲတင်းတိမ်ခြင်းမရှိဘူးလူတွေလောဘကြီးအောင်လုပ်တယ်ကျွန်တော်ကြွယ်ဝတာကျွန်တော်လောဘမကြီးလို့တစ်ထပ်ပြောရမလားကျွန်တော်ငွေကိုကျွန်တော်မမတ်လို့ကျွန်တော်ငွေရှိတာငွေမတ်တဲ့သူကဘယ်တော့မှငွေမရှိဘူးအများအားသူ့မှာလိုအပ်မှုရှိနေတယ် Money is not a problem, man. So, Chenorua, we jump your and we will chill on Hobu. We will chit there, so Chenor shop your mabo. Ah, Dinama, Dibuema, Lujava. Dima Labo and Dre Chenoa, Osa, Pasa, may I go on a dredge out Chenor, will loom with paper, John Shom of your woo. Chenor Malobu. ဒီလိုပြကျွန်တော်ပြောပြမယ်ပြောစရာလည်းအများကြီးပါဘာမှမလုပ်ခင်ကတည်းကဖယားလုတ်စေခြင်းအဲ့အတွက်ဖယားကြိုပေးထားပြီးသားကုန်ဟယ်လိုတော့ဘာလာနေကျွန်တော်ပြောချင်တာဆိုတော့ဒီအမေရိကလာဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်အတွက်ဖယားကအကုန်ပြင်ဆင်ထားပေးပြီးသားလေဒီအမေရိကလာပြီးတော့မှဟိုအဆင်ပြေအောင်လုပ်တဲ့ထဲမှာကျွန်တော်မပါဘူးကျွန်တော်ကိုလုတ်စရာရှိပြီကိုပြမှာပဲအမေရိကမှာကျွန်တော်က ခရီးပေးထားလို့လေဆရာလာတာတကယ်ဒါပွင့်ရင်လင်းပြောတာဆရာဆရာလည်းတကယ်စူးစမ်းထားတယ်တကယ်တော့ကျွန်တော်မလာရှင်ဘူးဘာလို့မလာရှင်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီတလတ်အတွင်းမှာကျွန်တော်ကဘန်ကောက်မှာရှိတဲ့ဖျားကြောင့်အပီးကျွန်တော်ခံရမှာအပီးကျွန်တော်ခံရမှာသီယေတာလိုပဲဒီလောက်တော့ဒီလိုတော့မရနိုင်ဘူးဘန်ကောက်ဈေးကြီးလွန်းတယ်တော်တော်ဈေးကြီးတယ်ခင်ဗျာဒီအမေရိကဈေးပေါ်တယ်အမင်းတကယ်ဈေးပေါ်တယ် ဟိုမှမရဘူးညီကောင်မောင်တို့မတို့မြေကြီးကရွှေထွက်နေတယ်လို့ပဲဈေးကြီးတာဘန်ကောက်မှာဒီလိုမပြောနဲ့ခင်ဗျာကွန်ဒိုတစ်လုံးကမီလီယံကျော်နေပြီလေကွန်ဒိုလေမီလီယံနဲ့သွားနေတာမီလီယံဆိုတာဟိုမြန်မာမီလီယံမဟုတ်ဘူးအမေရိကန်မီလီယံအမေရိကန်ဒေါ်လာမီလီယံနဲ့မီလီယံနဲ့ဒါ 2 bedroom လေးကိုကွန်ဒိုလေးအပေါ်လေးမှာဟိုအပေါ်ဆုံးမှာအထက်30လောက်မှာအဲ့လောက်ဆုံးနေတာတို့က So Miji, Miji Pit, Miji, Nedwabi. Sing Bulonia Boso Dwabi. Tamechino and our Sing Hochina. Oma Singapore Mabia. O Joseph Prince of the CIA. Tan Liabia. Do your building south, Tan Liabia. Aku Akon Pidwabi Bama Juila Mishibu. Tan Lia. Come on. $400 million. Joseph Prince, Babit, and Yabit, Shaum of Bione, near 4 million, 400 million of Bione, 4 million in Obama account and Pobra Malone, and even to me, Lea alone and own Tobra Magona, Shaum of Bione. The show Luria, low lamb alone, I loaded to Shasha Pogia Bione, and our life will follow life. I meant who that we are she there. Sinzati. 4 million net on my alone alone nine net duga, 400 million net loan nine net duo, KA down, and now gunny, like with a KH in the door she did it. But do money be like me, since I will lure. Imagine of your yame, be a yamaso at the point of G, pure our machine. Ochono Piotolo, Ochonora, the Gabe, or Hansa Mudo Mudo, Sauna Ludicia Passa, shout with all lane sare, a query so ye, Chenon Nitonze Mahamuli, Tony and a little Mali. Don't make a Jesus or John, don't need to come at him. Jesus or Canasoni,
တော်တော်ဆောင်ပေးတာတော်တော်ဆောင်ပေးတယ်ဆိုခမရအဲ့လိုလုံးလို့မရဘူးဟိုကျွန်တော်ကောင်းလုံးလို့တော့မဟုတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့ညီကောင်မောင်မတို့ရေဖခင်နဲ့ပတ်သက်လာရင်ဟန်ဆောင်တာမကောင်းအရှိတိုင်းလေးပဲသွားဟိုကျွန်တော်ဆရာဆရာဆရာကြီးလို့လဲကျွန်တော်မနေတတ်ဘူးဗျမယုတ်သေးလို့လဲဘာမှဖြစ်ဘူးကျွန်တော်ဆရာကြီးလို့လဲကျွန်တော်မနေဘူးဘာလို့ကျွန်တော်ဆရာကြီးလည်းမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ကလူင
ကျွန်တော်ဖျားကောင်းမြတ်ရှင်ပြောမယ်ကျွန်တော်ပေါ်ပါပါနေမယ်အလုတ်ပြီးစီအောင်ကျွန်တော်လုပ်မယ်အမှုပြီးစီမယ်အိမ်တော်ကပြန်ခေါ်တဲ့အချိန်မှာပြန်သွားတဲ့အချိန်မှာအမှုပြီးပြီဟာလေလုယာကြည်ကြည်နက်နက်ကြီးသွားခြင်းတယ်တေကာနီမှာယုံကံလို့ကျွန်တော်မသွားချင်သေးဘူးတော့ဆိုတော့ရှုပ်မျိုးမဖြစ်အောင်ကျွန်တော်ပြင်ဆင်နေတာပဲတေကာနီမှာယုံကံလို့ထွက်နေရတဲ့အဖွဲ့တွေအများကြီးကျွန်တော်တွေ့ခ
โอ้เสียจี้ကျွန်တော်တို့ခေတ်တုန်းကပြကျွန်တော်အိမ်မတန်ကြိုက်တယ်ခရင်ဆရာကြီးရှိတယ်အခုတော့မရှိတော့ပါဘူးဒီလိုဆရာကြီးတည်းလေအဲ့ဒီဆရာကြီးရဲ့နာမည်အဘိုးမူးလဲလို့ခေါ်တယ်အဘိုးမူးလဲဆိုတာအဲ့ဒီအဘိုးမူးလဲအမြဲတမ်းသူပါပြောလဲဆိုတော့ငါတေလို့ရှိရင်တဲ့ငါပြုံးပြုံးလေးနဲ့လက်ကလေးထောင်ထားမယ်တဲ့ငါအပေါ်သွားပြီဆိုတာငါတည်ရင်ငါအိမ်တော်ပြန်ရင်ငါပြုံးပြုံးလေးနဲ့
ดำเนินไงดีล่ะพี่ๆมาบ่ครับไงดีเนาะพี่ๆมาอ่ะโดนๆจรเราละไงบ่ดำแม่มีเลยจรเราเสียๆๆไม่เอาอ่าสตูอ่ะดีได้วนขันเนี่ยดาเมียนะไอ้นี่นอกซ้อมฉีนี่ที่ตูเปียงๆเลยไปซะตัวล่ะดีโหลบ่ะดีโหลดีโหลตรุนาก็ตองดำมาตั้วละตาธนาปิゅเลยคําตรุจั้นเนี่ยนาก็ตองดำมานาก็ตั้วล่ะเลยปฐมสงทุบพ่อดาตรุอภเวอ เอ็ดมาจั้นซาจองว่าเสียๆมาดิอมุรอซองเนี่ยกะยิงดิๆเนี่ยชิ้นอ่ะตะเกเสียๆมาดิเอ็งกฤษเสียๆมาตัวอู้ซองละตัวล่ะโหยောက်เลยောက်ตรุยัวဝင်ဝင်ခွင့်มาไปอู้อวุวุถาลุงารุสีมาตาธนาปิゅชิ้นเยงารุหลุเนี่ยมั้ยสรุปตัวละเปล่าไล่เดเสียๆมาดิอาลองนีโนแลง่าอมจีเน ငါလည်းနေတော့မကြည့်ဘူးရောင်ပြီးတော့လည်းမကြည့်နဲ့အရေးကြီးတာငါတို့အမှုပြီးစီအောင်လုပ်ရမယ်ဒီလိုသူတို့လှုပ်ဆောင်ခဲ့တယ်တကယ်လှုပ်ဆောင်ခဲ့တာပြီးစီးတယ်သူအိမ်တော်ပြန်သွားတဲ့အချိန်မှာသူ့ရဲ့ဇာပနာမှာတချင်းလာဆိုတဲ့နာကလူမျိုးတွေဝါလီတွေ ပေါ့အိုးလေးတွေတကယ်လူဆိုင်လေးတွေအားလုံးခရစ်တော်ရတာကြည်ကြည်နန်းနာကြီးကျွန်တော်တို့အားဖြင့်အရေးကြီးတာညီကောင်မောင်တို့မင်းနစ်ထရီမှာလေကျွန်တော်ဘာလို့ကြွယ်ဝချင်းကြောင်းတင်တယ်လားမင်းနစ်ထရီမှာအမြဲတမ်းလစ်မစ်ဖြစ်ဖြစ်နေတာဒီငွေကြောင့်မိသားစုတွေမှာလည်းဒုက္ခရောက်နေငွေကြောင့်ပြောတော့ဖရာဖရာဖရာနဲ့အမြဲတမ်းဒုက္ခရောက်နေငွေကြောင့်ငွေကြောင့်ဒီငွေကြောင့်ပဲဟိုနောက်ဆုံးပြတာသမီးတွ
ကျွန်တော်အလုပ်ပဲသွားနေရတော့နေ့ရှစ်နိုင်ရှစ်အာဖတာနူးရှစ်ရှစ်မြတ်ရှစ်တရားကောင်းလုံးရှင်းဒါသမီးတို့လက်မကြည့်နိုင်ဒါသမီးတွေအမပျက်စီးခြင်းလို့ပျက်စီးပြီးတော့အဖေမိနဲ့နှွေးထွေးမှုစားမရှိတော့ဘူးမေတ္တာမရှိတယ်မိသားစုမှာဘယ်တော့မှလည်းပွင့်လင်းမှုဆိုတာလည်းမရှိနိုင်တော့ဘူးမေတ္တာရမရှိဘူးတယောက်နဲ့တယောက်မေတ္တာမရှိယုံကြည်ခြင်းလည်းမရှိတော့သလိုဘာမှရှိတော့လဲဆိုတော့ဘယ်လိုခ
ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ဒီလိုမျိုးဖြစ်ရတဲ့အဓိကပြဿနာတွေကအခုပြကျွန်တော်ပြောမယ်တချို့လူကကျွန်တော်တိုက်ခိုက်နေလူတွေအားလုံးကျွန်တော်ချင်းအောင်ကျွန်တော်ပြောပြမယ်သူတို့တိုက်တယ်လို့ကျွန်တော်မပြောဘူးဒါပေမဲ့အဲ့နားထောင်နေတဲ့အာမင်းလိုက်လုံနေတဲ့အဖွဲ့တွေသူတို့အာမင်းလိုက်လုံနေတဲ့အဖွဲ့တွေကျွန်တော်နားလည်အောင်ရှင်းပြမယ်ဒီကျွန်တော်နားထောင်ကြည့် Sinye chin ne, jwe wa chan ta chin ma.
ซีนเยเรตุมาเลซีนเยเรอะเลียวมะก้าวน่ะดิชิเดจวยวะเรตุมาเลจวยวะเลียวมะก้าวน่ะดิชิบาเดดูตอเมจิซีนเยเรยักกว่าเนี่ยฉันตาเรยักกว่าคริมินัลเบฮาปูมะเลเอ้อล่ะบ้าไม่เปียวดิคณะนี้โอเคเกเมสนะเกเมสนะวินดามิยามาขะมยาบาตาขะมยาญาหมีหมีเป็ดเลดูดูตัว เดี๋ยวเมียหลาไต่ไม่ดูไม่ชื่อเดี๋ยวเมียไต่ดาหมดบ่ขอเลยลุยยัดดาไปไม่ชื่อขะมยสร้างตายาตั้วละฐานะถอกละลุ่แม่อภเฝออภิชวยปิตาอลิมะดาบาโทขะมะเปลี่ยนละจนเอาคิดว่าด้อบုံสรแล้วญะญะเนเน่จ่อไปตั้วๆๆไปสรอย่าอย่าไข่ขาด้อบုံมุล่ะ မကောင်းတဲ့အမျိုးသမီးတွေအများဆုံးအလုတ်လုတ်ဖို့ထွက်တဲ့နေရာလဲဘယ်နေရာလဲကြည့်လိုက်အဲ့ရက်ွက်တွေပဲဒါဆိုစင်းရဲချင်းနဲ့ကြွယ်ဝချင်းမှာဘယ်အရာကပို့ပြီးတော့လူအကျင့်ကိုပြတ်စေလဲဆိုရင်စင်းရဲတဲ့သူကပို့ပြီးတော့ပြတ်စေတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်မှတ်ထားလေတော့ရှိသေးတယ်ကျွန်တော်လဲRich people believe that poverty is the root of all evil. Chanda jwe wa de tu de ga yongji mu shi de de a la a di yongji mu wa ba le so do sin ye chin so da lu de yao ye a jin sa rai ta o sa tin phyet si pye me Poor people believe that money is the root of all evil. ငွေကြောင်းပြောလိုက်တာနဲ့ဘာဖြစ်ပြီလဲဆရာတယောက်ကငွေကြောင်းပြောလိုက်တာနဲ့ဘာဖြစ်သွားပြီလဲဒီဆရာကငွေကြောင်းပြောတယ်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 လူတယောက်ရဲ့အကျင့်စာရိတ္တကိုပြတ်ပြသွားစေတာကစင်းချမ်းသာချင်းတဲ့စင်းရဲချင်းကပို့ပြီးတော့လူတယောက်ရဲ့အကျင့်ကိုဖျက်ဆီးပြတယ်ဖျက်ဆီးပြတယ် ဒါကိုနားမလဲပဲနဲ့တခါလေးမှကျွန်တော်တို့ဝန်းနေစရာကောင်းတာယုံကြည်သူတွေမှာကြွယ်ဝချင်းကြောင့်ပြောရင်မကြိုက်ကြဘူးဆရာတွေကစာမကြိုက်ကြဘူးအရင်ဝန်းနေစရာကောင်းတာမကြည့်ကျွန်တော်တို့ဂျေဇုတော်တတ်တတ်ကြောင့် principle နားလေသွားတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်အများကြီးအလုပ်လုပ်နိုင်တယ်အများကြီးအလုပ်လုပ်နိုင်တယ်အများကြီးထိရောက်နိုင်တယ်ဥမာကျွန်တော်ကဗျာ ကျွန်တော်က ဒီ principle တွေ နားမလဲလို့ ကျွန်တော်က 2022 မှာ ကျွန်တော်က အပီးပိုင် မစောက်ထားဘူး ဆိုရင် အခု 2024 မှာ မြန်မာပြည်ရဲ့ အတုံးလိုက် အကျင်းလိုက် ဝင်ချလာတဲ့ လူငယ်တွေကို ကျွန်တော် ဘုံမှာ သွားထားမှာလဲ ပြုစုဖို့ ဘယ်မှာလဲ ဖျားကြောင် ဖျားက ကျွန်တော် 2023 မှာ အပီး စောက်ခိုင်းတာ ဘာကြောင် မှမသိဘူး ဒါမဲ့ 2024 မှာ ဒီကလေးတွေလာမယ်ဆိုတော့ဖရာကြိုတင်ပြီးတော့မှပြင်ဆင်ထားပြီးသားဖြစ်နေတာရှေ့ပြေးကျွန်တော်အမြဲတမ်းလွတ်တာဖရာရန်ကောင်းမြတ်တယ်မကြည့်ဖရာဘယ်လောက်ကောင်းမြတ်လဲကျွန်တော်ပြောပြမယ်ကျွန်တော်ကထိုင်းနိုင်ငံမှာဘာမလုပ်ခင်မှာကျွန်တော်ကမြန်မာပြည်မှာထောင်ကြတယ်ဗျာ 2020 မှာထောင်ကြတယ်ဩဂတ်လမှာပြန်ထွက်လာတယ်ဩဂတ်လမှာပြန်ထွက်လာပြီးတော့ကျွန်တော်အာရှဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပြီးသွားပြီဒါမဲ့ 2021 မှာ ဖရာသခင်က ကျွန်တော်ဘန်ကောက်ကိုပြန်ခိုင်းတယ်ဘန်ကောက်ကဘန်ကောက်မှာကိုတော့ဘာလို့မှလဲကိုပြောဖျားနဲ့အချိန်ယူပြီးတော့စောင့်တယ်သုံးရကြတဲ့အခါမှာဖျားသခင်ကတခုပဲပေါ်ပြတယ်ဒါနဲ့ကုမ္ပဏီစောင့်ဖို့ဖြစ်လာကုမ္ပဏီစောင့်ဖို့ဖြစ်လာတယ်ပထမဆုံးကျွန်တော်လုတာကကုမ္ပဏီ
Jono Piajong Saramo. Do mian nangama, Janoga Senedija low nine. Says Senedija low nine poya and draga. Janoga step by step to water. Aku Janoroye di longani alonga. Nangan jada, the yawnine. Low nine Queen Shibua, Jano Company by Miami, so Janoa, H. No Madihu. Payaga Janogo Company go sabre di tongue. Any company go let di tongue azadonga, the loji. Long nine melo le matin kebu. Emerging life companies original located. Aku edi company apien. Edi company sat in loaded kamalebe, loaded wage, piace, account zombies in big head. Company sat di tombi sudane, general pasane, piara, and yashide. Piakin loaded kama, and obway up, general piopiacena. So, Payamazach in your company, Anne, Allah, Satin, Lola, 90 Hari, along at the Pibine, Solo de Lunga, Piro, Nyabina, Payapirebia, Nyabina Gombire. Low song Lana Nekama, Babilis, or the Kubit, Kubit, Hune, Payalo, do I come? Oh, Piace Comia de No, Piace to get this Ashida Payabala. Suro, Geno Banale, La Le Suro, Maji, Geno Payatakia, Diani Sapia Roma. Janata Kalo with a Jonti Wabi, Benia Masuchan, Lu Yedwabi Kua. So Payama Kodi, Lu Coin Lebe, the America Mapian Labido Machano, Chido Muri Pioma. Pioma, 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 you go Mon Maro. Miamma be daddy, hey, make a chest you, Dinang and Daddy Piana Chigo Chiame. Make a chest in Larome. Lulin, you go Mon Maro, Prince of Bajan of Piadom, Prince of Bajan of Piame, Tacube, Nani to Matin Chantam and Nijan of Piame, who? Luchin Lamdu. Yeah, yeah, yeah. Online, I put it. Maluchi Bella. Imagine a piano. Taro, Taline Nelly, Lobile. No. Okay, good. My piano, okay. Miela, go Miela. Miela, good. Good, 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 good. Okay. Lusa Babe Lolo. Ele, aku jono jang kan ne bian dua lu pi dua. Lua ba ba lu lu. Duga siman geng sa sui ya de. Ji dai ong mian chen na. Ong mian chen ye sa lu. Ong mian chen de tai tai mo on ne. Ong mian chen ye a yin zong bei ya ne sa le, idea ne sa ya de. Idea ma shi wu xia. Idea machine, idea she on low. Idea got below Sheila Malaysia. Okay, a Latin idea lotion, yeah. B. Oh, the America. Be a student. What? Be a student. Idea yachin, yeah. Tintin, you are many right. See, I know, Mali. ตะแต่ลงจ้องมาตะเคยอาวุเสียจนดีหยอกกระเดะก็จนแจ่ยုံมาแจ่ลีနေတာလေဒီနေ့ဒီချိန်ထိပဲโอเคနောက်จนပြောပြမယ်တင်းဒီအခွင့်ရေးမရခဲ့လို့จ้องมาตะရရင်လဲဝမ်းမနေနဲ့ဒါပေမဲ့တင်းလေးလာလို့ရတယ်ဒီနေ့จนจ้องဖွင့်ထားတာจนจ้องပြီးလို့จ้องဖွင့်ထားတာမဟုတ်ဘူး I discipline myself. Chano tanego tanai ne dying chano study lode. Ini matoda de nangani ya takado buaya biswana saupe laida. Thirat hibe. Be a student. Lela yame. Chong tatai sa tata mahopu. Lila nine do have a idea and a load of tidy lona. Lila yame. Lila yame. Miamia lila yame. Miamia study loame. Be a student. Students of the day by a ballet. Study loaded do student locora. Study miamia loame. Thing up be a yago lila chile. Ed out the new thing. Tanai quen and nanai betting lila. Don't name my identity filalime. ခံရဲတယ်လောအာမခံရဲတယ်ဆိုတော့တင်အချိန်ကိုတော့တင်ယင်းနေမြုပ်နာမယ်ယင်းနေမြုပ်နာမယ်โอเคဆိုတော့
ngane plan jono pya ma khu amya ngane ma tin lou ame aya lu tiyauk ka pasan ya yin tong tat de hou la ma di hou la ma di pasan ya bi so ne tong mi mo la pasan ya yin tong bo be sin sa de apwe de a lo nga tong nga nya okay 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 da ba me tong tat yong ta khu be so yin no nga nga tong nga nya da me tong sia lu la so lu de Lure Malura Mo. Okay. So Chinoga Dilomyo Tinogo. Box lay box net. Chino Shimbia. Okay. The box lay box net. Okay. Miaga. The lago. The thing yare subazo. Hello, Yale. The thing, Yale. Very good. Amen. Amen. Okay, the thing, Sura. Come here, the thing, Sura. Come here, Mima, you're a damn man. Come! I'm going to go to the house. You're going to go to the house. I'm going to go to the house. Palai pian pyo Ah Palao le tan ti sao ma pyo ne tan ni ma pyo ne tala aku tala kaisa be pyo ni da eh da khanya da be tan ni ta tei chima tan ni ko ta tei chima eh dui kho phya ba lo ma phit nai ma Okay. Lot of thing. The lot of things are then several who pay me. Bella. Jesus ended. The dog. Brojan. Go down. Go down. Leave a bone on me. Leave a bone on me. My bone on me on you, mama. And I got financial management. Look at it. And I come out of Namale when a Peroma Omi Lala Machu. Sigan Shiam and Lusula. Plan Shiam. Shall she that shall don't Hallelujah Piagin, Hallelujah, Hallelujah, Spa Hallelujah Malone. Colossian, I love Hallelujah, shall load him Malone. Hallelujah, that the gay Piao go to get Jesus to Yam and Nidai. Colossian, I love Hallelujah, shall order John Majago. Chenoa could let with the marchenoa. Chenoga la raima chenoga thanachi alone nidego. Palo alone nanele, piopia me. A good pioma. Siazama chaman a pioma. Chilo. Di America a puede. Chilo piopiam. Solo palautian le que. Go down so the label boy in the bone below le. Very good, very good. Very good. Natao? Hola? Okay, okay. Era gati tamayame. Lusura tamachashiare. Batama dale. Nadi di talama. Delaube tome sura ti tamame. Tiye tome amonga delaube piame. Okay. Dasu da bale de ludia ko tong tae yong me ya lai tong lai so a da bale nga tong di tha pyo lo ya yin ba shi de le ha nga a ma pyo raw taw bi no tong tae ya me tong mo ngwe shi de lo su de ngwe shi ya de Jilo su lah lah. Hold it na, su na. Da to. Male? To me, da ga? Su ya me. Siya balo su ara le siya. La me, kena li. Hold it na. Da ga ba to le le. Da ga ro. Yin ni miyo na ne. Yin ni wo. Yin ni miyo na wo. Invest, investment.
saving money. This is your expense for the whole month. Saving money, investment. Okay? Then daga bale. Daga bale. Okay na? Ludia sa tong me tong dang atong. Dame ay anima neneli yare how sutaye tua nene torelu. Dana ma bideu. Toyona ma bideu. Toyona ma bideu. Bale. Ini nyono ma tasuta de lua. Oh, di lu alala shire. Tao mingle di. Yui. Yui ding atong tama yune. Nima a low top of Khalid a bite alone a low home aquati. Pico man. Malone. Koshima stabilize la tonta de gong. Hojimatine. Era ngatong, ngatong. Go yue cheme gong chilai. Ne saving account below shilelo. Tango me lai. We madamu. Tango me lai. ငါသားသမီးတို့ငါမေးရမယ်မေးလိုက်စေဗင်ကောင်ဘယ်လောက်ရှိလဲစေဗင်ကောင်လားဘာမရှိဘူးဒေါ်လာဒီနိုင်ငံလာပြီးတော့သူများနိုင်ငံမှာခင်ဗျားတို့ဘယ်လောက်ချာချာလုပ်လို့မှာလဲအုပ်ဆိုးရမယ်လွှမ်းမိုးရမယ်ဖျားဖန်ဆင်းကြတဲ့ဟာဒုကိုဖျားကလွှမ်းမိုးဖို့ဖန်ဆင်းတာဒါအုပ်ဆိုးဖို့ဒိုမီနီယံအသော်ရတီ သူများစီမှာလာပြီးတော့မှအလုပ်ကျန်းတဲ့ထောင်တာအကွက်တွေမလုပ်နဲ့ဘယ်နိုင်ငံမှလည်းထွက်လို့မရဘူးဒီမှာပဲတခါထွက်ပြီးဆယ်နှစ်လောက်ပြန်အလုပ်လုပ်ရတဲ့အကွက်တွေ ဒါတော့ပါလေတဲ့ပါတော့ပါပါလေတဲ့ပေးကန်တက်ရမယ်တဲ့ပေးကန်တက်ရမယ်အဲ့အတွက်သင်ပါလို့ရတယ်ဒီလေးပုံကိုပုံရတယ်အခုကဘာနဲ့ရွာလဲနေဆိုတော့ရတယ်ဆယ်ဘရုတ်ဖို့ပေးပြီးတုံးနေငါတုံးနေဆယ်ဘရုတ်ဖယ်ပြီးသွားပြီးသုံးလိုက်ပြီးအဲ့မှာကဘာဖြစ်လဲမလောက်တဲ့အတွက်ကြောင့် credit card ကိုသူ့အဖိုးရဲ့အမွေပေးထားတဲ့ကတ်လိုလိုဘာလိုလိုနဲ့ credit card ကိုစတိုင်နဲ့ဘာမှပစံအောင်မရှိပဲနဲ့credit card နဲ့ရေးစားမှာသွားလို့ ရှောင်းလို့မရဘူးဒီကိစ္စကျွန်တော်ငါးနှစ်ပလန်ကျွန်တော်ဆွဲနေတာဒီကိစ္စမှန်ကဲ့ခင်ဗျာကျွန်တော်ဒါတွေလုပ်ခဲ့တာဒီຢာတွေအားလုံးကျွန်တော်အရန်ကောင်းကြီးဖြစ်စေတယ်โอเคမှန်ကြည့်တတ်မှတ်လိုက်ငါတလမှာတလောက်ပဲသုံးမယ်ဆရာကုန်သွားရောဆရာကုန်ဝိုင်းဒီကသွားယူလို့မရဘူး မရဘူးဒါဆိုဆရာဘာလို့စုရတာလဲဆရာယင်းနီမြုံနံနာအတွက်ကျွန်တော်စုတော့မဟုတ်ဘူးလားယင်းနီမြုံနံဖို့စုတာနဲ့ယင်းနီမြုံနံဖို့ထားတာနဲ့စုတာနဲ့မတူဘူးစုတာကိုမှတ်ထားမှတ်ထား emergency fund လို့ခေါ်တယ် emergency fund အရေးပေါ်လိုအပ်လာရင်ဈေးယုံတက်ရပြီ Ulila adola tala tamila banya kuigwa. Amyu ale miyare doa. Amyu a miyare. Amyu salai akong lo yua. Yua long ju yau la de pwe ale shire di ma. So lo. Di lo kaisa di ma. Emergency fund ma shi yin. Nao so emergency fund ma thare kama. Baya ni dao piang tau le di la. Dia dia dia. Di ba. တခိုးတမရတယ်ဒီရပြန်ပြန်ထုတ်တာဟမ်ဘယ်လိုလုပ်ခင်ဗျားတို့ငါးနှစ်အတွင်းမှာမီလီယံနာဖြစ်မှာလဲ never
พญาก็ติ้นโหเซ่พุ่พุ่อลกาเผ่ไข่หนาบ่ผู้นาวซุเปียวป่ะแม่จนเราเนี่ยงวยจี้มาซิไม่ปิ๊ดอดิกาปยัตนาเซ่พุ่พุ่เผ่ไล่ดุบันบันบันพุ่จันเลยโกพุ่จันเนี่ยไอ้ดิโกพุ่กูอ่ะลุลละต้งลุยะไปโลทินตัวเลยมะหุบุญีกูหมองมาโหเซ่พุ่มาเซ่พุ่หลวงพญาปะซานจี้เว้ไอ้เที่ยเนี่ยตะพุ่ต้งบีตะพุ่เผ่บีตัวยินดิโกพุ่กู พยาธิคินลุกไข่เนี่ยอันใดลุกได้ยาได้พยาลุกไข่เนี่ยอันใดจนเราลุกได้ยาได้มันลุกได้ลงไม่ยากวุ้งแล้วก็ตู้เย่จูเรียวตู้เป็นเป็นเบเกอร์เป็นสปอร์ตเฮียเนี่ยแต่ชุดว่าดีแท้แท้บอลลีนน่ะดาลูชิ่งยิ่งยูแคนไซน์อัพมายเว็บไซต์ อ่ะมาบอกถ้าเราโอเคสรุปว่าจีดีโก้พัวเต็งอุตส่าห์มาบุพยาอุตส่าห์เต็งต้องยังไปลุต้องว่าเลยสออเมริกาตู้เย่อโลรอนเนี่ยอันนี้ต้องได้โอเคถ้าสูบเยอะไหมต้องเนี่ยขามาเต็งต้องหมดลุล่ะลุราบ่ลุราบ่ ทำไมเต็มบาลล์ส์อ่ะไอ้เล็บของเธอจะบ่งกูไปเต็งก็ต้องไม่รู้เต็งส่งเพี้ยเชี่ยชาเลยไอ้ที่ขามาเต็มบาลล์อัลล่าเลยสุดอ่ะเสียเย่มาเล่าบุลุพยอยน์ดาลีเนี่ยบุลุเล่ามาเลยลุพยอยน์เต็งยังอิมัตมา very bad management เต็งอิมัตมากูอิมัตมาเนี่ยพี่เนี่ยรู้ไหมบาลเล่ management สับบาลเล่ สีมันข้างแควมุ่งมาอิมัดดันยำพี่เนี่ยรูปเดียบาลูเลยต้องเช่นนะเช้าเช้าต้องนี่ลูกตู้กันนั่นเนี่ยตู้มาท้าไปเนี่ยอากงยอดมาหมวยไปหรอมายอดมาหมวยได้เพื่อดิที่ยันเนี่ยขณะหัวแบบยันอยู่หัวแบบเนี่ยดีแบบยันอยู่ดีแบบเนี่ยยันอยู่นักขณะนี่เปลี่ยวตัวเพ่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 เช่าอะไรพี่กงสีกันไม่ใช่เว้ยเนี่ยลูกเช่นนะเช้าเช้าลูกเนาะพยาเก้าจีเป๋บ่ะพยาเก้าจีเป๋บ่ะพยาอารมณ์มันลูกผู้ พยาสิกันสิเดพยากระติสิกันสิเดพยาพยากระมามาถ้าตัวฮันด์ลงในเนี่ยดูไปตัวปีละพยากระติงกูจุโน่พี่เอาสิมิลเลนดอลลาร์ปีบะเป้ไหมพยากระทำไมเงี้ยตัวมึงมาติงกูมิลเลนมาปีขึ้นมาติงกูปีละจะทองกูติงบาลลูเลยพยาเสวยวันซาร์เลยไอ้จะทองกูติงอันนี้เป็นเล็บบงปงท้าบีบีละ ไอ้ดันติเนี่ยลูกโอ้เสียเลยเนี่ยเราเนี่ยเราไม่อะไรมาบุตรมาจีแต่สุดเซฟิ่งกองเทมาไอ้เราบาลูขอเลยไปเอเมอร์เจนซีฟันเอเมอร์เจนซีฟันกูทาร์ไทยด้วยเจ้าดีแต่ละมากว่าดีมีแต่โดมีตาสุดเลยมาแต่ยังมาพิจารณาไม่ใช่บุไอ้เย่บอกทัวร์ยังไม่เกิดซาบ้ามาไม่ใช่บุส่วนยังน่าจะละมาตัวบาลูเปลี่ยนเพื่อตัวไปเลยอ่ะ เปล่าพี่เลยเล่เล่เล่ตาวงาทาวฮู้ล่ะสรุปดีตลอดมาบ้ามามาทั่วตัวเลยด้วยเจ้าดีเท่ามาเปล่าพี่ตัวพี่เลยเล่ตาวงาทาวพี่ตัวพี่ส่วนไอ้ที่มามาเนาเล่ลาลงมาเจสุดอกเจ้าบ้ามามีตาสุดเลยมาโกนามาชีบุส่วนเดียวสาบพี่ลาบีเลยพี่เนี่ย มาตั้งลาวละมาตั้งลาวละตั้งลาบีตั้งลาบีทำไมต้องคุ้นชินเนาะตีนบาเบลลูตีมาอยู่เจ้าชี้อ่ะมั้ยอเมริกันซีฟังกูตีนตัวเราดีแท้ตัวแท้ลุ่มยาวมีอะไรสูบหรอน้องมาลูกว่าเวรอ่ะตีนยีนี่มีอะไรเนี่ยงวยกะตีนดีได้ไหมทายิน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 ตีมาพี่ลาเลยมีอะไรไหมมีอะไรยังงวยกูบันเทมาทาระยี่สิบมาก้องมีอะไรมู งูโก้ติงอ่ะบันเทมาทาระมีอะไรติงยังงูเนี่ยตุ้มยาลุลุตัวเปล่าติงอ่ะงูสุดากะมาจีงูสุดากะจนน่าเลี้ยงพี่อ่ะดีตะคู่กูดีบุ๊กสแตนลีย์ตะคู่กูดีเนี่ยมาติงเวดงอ่ะ เตียจะเท่าเนี่ยเวเลยสุบาสุ
Now Nima Way in D Dizabuelega the Tongaya Pidwabi. Palo Alu Pidwale. Palo Lopidale. Ah? Zita Dwara Mahobu. Mwea Pongo Chuadwara. Mea Mwea Pongwara Lukomla. Ah? Mweji Pongwara. Mweji Pongwara at the young. We got them band him at Jaja tying. Think the town tarare hadi. Now the Nima. The town ne. Yaganando mata in cheese do chimwa. Hola. So tin ba lowa le so di gao wo a myat khu ya aw tin ba pyan lowa le so ro a kaung song ni lan nga tin lo chin ne amount ta khu ya aw di sauk pi twa yin tin lo chin ne amount ta khu ta ka ya bi bi so ne tin ba lowa le so ro a di ha ko yu pi daw ma tin ga property ta khu a wain we mie wain we ma wain shwe we so a di target ko tin tha na ya ma Mahopene Yaya Sasabe Loni, the America Ma, Thirati, Dibuani, Lumiona Mamu. Paso through a system teacher, Chat Habidoma, Dinangangat, the Nogo, Lot Habida. Credit system, Natura, Akon Lot Habidoma, the Nogo, Kanali, a simpi on Lot Habidoma, Yaya Sasali Pion Lona. Any system, you know, the touchiness or not, disenigo, the woman. ချင်းတင်တော့မှာโอเคစနေတင်တော့မှာဒါကအမဂျင်စီဖန်ဆိုတဲ့အမြဲတမ်းထားအမဂျင်စီဖန်ဆိုတဲ့အမြဲတမ်းထားအမဂျင်စီဖန်ဆိုတဲ့အမြဲတမ်းထားအဲ့တော့ဘာမှမဖြစ်ပါဘူးဆိုတော့မှတင်ရတခြားနေရာတွေရှောက်ထုံးလို့မရဘူးဒါအမြဲတမ်းထားတာဒါအမြဲတမ်းထားတာဒါပဲဒါကဘာလို့ထားထားလဲတင်းမိသားစုအတွက်တင်ရတာဝန်ယူတတ်တဲ့သူဖြစ်တယ်ဆိုတော့တင်ပြနိုင်ဖို့ရန်အတွက်တင်ဟာအမြဲတမ်းတာရှိရမယ် အဲ့ဒါတင်းမိသားစုအတင်းကိုကြည့်ပြီးတော့ယူတည်တဲ့အကွက်ကအဲ့ဒီမှာလာတာတခုဖြစ်လာရင်ငါအဖေရငါအဖေရဒီလိုတာဝန်ယူတတ်တယ်ဘယ်ကနေသွားလဲလိုမပတ်ဆံရှောက်ချီရတဲ့အထိမှမပါစေနဲ့လိုမပတ်ဆံရှောက်ချီတဲ့အဖွဲတွေကဘာလဲဆိုတော့တေးချာချာပြင်ဆင်ထားမှုမရှိတဲ့အဖွဲတွေလိုက်ကိုပေါ်ပေါ်ဆတ်ဆတ်ဘယ်တော့မှအသက်မရှင်နဲ့ ကျွန်တော်ကျောင်းမှာဆိုသုံးချက်သင်တယ်ကျွန်တော်personal development ဆိုတဲ့ course ကိုအဓိကသင်တယ်လို့ကျွန်တော်ကနံပါတ် 1 ကျွန်တော်အများနဲ့သင်တယ် clean up number 2 grow up number 3 speed up ဒီသုံးချက်ကျွန်တော်အများနဲ့သင်တယ်အဲ့ဒါတော့ဒီမှာမသင်တော့ဘူး number 1 တစ်ချက် clean up ကျွန်တော်ဘာလို့ clean up လို့ပြောလဲဆိုတော့ life ကသင် organize ဖြစ်အောင်သင်မနေတတ်ရင် Organize for the money time. The account on Martin Tantan Shishin Tata yet the money time. The account on Martin Pay Nanga Yau Yau Chino, Chino Ye Ain, which you know. A cause on Pion Chino Tara. Shinly Tayana Jono Chide. Babylon, eh? Naga the billion of Pime do Peter Dojo. Naga Eddie a chain young man, I load down or Kudia and Appian Saint Hammer. When opportunity comes, it's too late to prepare it. When opportunity comes, it's too late to prepare it. Me lama me nga salo me soye. Ari etwa me shey me shido piense mo. Chudin piense na me golo. Chudin piense na me golo. Organize Peter Dube organization of Usa Nine Luta Yoga Usa now two a Twachile, two account Twachile, show Shakane, two your life gala, show Shakane Mabe, two Usa Nenia Mala, show Shakane Mabe, Usa Nen Ludioga, two a Hanama, do a Tatashi Matana, with Tata Yali Manina Musoye. Now, General Jawa, I think. Hola Mola, General Jawa, Takalu, my Panero Chile.
But do she get it? And now the machine, the whole Kohan, the machine. A canoe, that she, but do go and win sell it. Shall go and sit it. Sit it. Don't cheat it. Ah, don't touch in no midi John Lara. May can now my mima tashin how, mima don't that done. I will. Pianpian. Yau jali ba cheat, I will mingle about to cheat. Mingle lady, put the yapo lua de. Deja to cheat it. Chesu de ho tote di tote. Mayabu. Organize. Chesu so chesu tam and nia. Organize slowly. Panasso panatamine, organize low. De organize a lagambo woo. Payaga adi ludrago, payaga, queen yipi sembede. Go to te tata tata ya nita chiniga. Daluye, dambube. So organize. That thing like will at the organize here on Lotare. Ain't windovia, panadia, bielian pin. That's so panateame. Shoe. Cabinetly, well, I do want to do a cantali mapineula. Shu cabinetly, shido Panadia, Bielia mapine, Winwane Panassin linet. Two calinet two. Mola Machi, Cabau Lomo nine day. Luria English day. England nine, Cabau Lomo head. Truria ain't that sound when we swan at the Balo Legion though. Ancient. Ain't that sound when any children come, ain't you? Hang low many, I'm a being sent howler. Otonia, I'm a being sent howler. Tunia and to Machula. Era Nangan G Daddy, a diga, I ya, era, organized fitter. So organized case of Bamba, Mamma Biodu. Ding Weji, the Kubejan of Biodida, Weji, the Kumar, or much and Rasima Bida, diga, Piatanaga. Umabia, Umabia, Di Maji, Di Pasa. Okay. ဒီပတ်စံကျွန်တော်ရှိတယ်ဥမာဒီပတ်စံနဲ့ဆိုရင်တင်ဒီလာမှာဒီပတ်စံနဲ့ဆိုရင်တင်စားဖို့ပဲရှိတယ်တီဗီဝယ်ဖို့လည်းမရှိဘူးအိမ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟိုပကတနာကိစ္စတွေဘာမှမရှိဘူးဒါဆိုရင်ခရက်ဒစ်ကတ်နဲ့ဘာသွားလုပ်လဲတီဗီသွားဝယ်တယ် Luella TV Luella media social media Suraga Chulu Muri Totomia Miama Toroye Ema TV Matau Paladilla New Mon Maro Achema Vinalo Toroima Batale Sao Mimia Tarade Sao Mimia Pacane Toro Tadmibre be a student Del Diluri Alonga as you had a cool yaw lying. As you had a cool yaw done, through a long and shimpy on with Rupian Senor. To me, a logo to a logo, Massenzaro, Babule, through idea, she do away. General generation, General Dida Matina, General Mayao. Mayao. Okay, Maji. Genoian, we are the Lau Beshide, Dilama, the Lau Beshide. The man Dilama, Kongjang, we are Ditemiana, Timbaloma. Paloma. Shishin Libe. Don't think Nago, don't me. Ma don't think Harry Alon Yeme. You have to discipline yourself. Shall be more to our own city, shall chee, the Lula Malulam, the Shamaloyao. On Sebe Alagayara Mu. On Sele Pasane Beare. Takushida. The Dola Libe Bami Fiao. Near the dollar line, Bama Mapipi may. I the dollar out, Dambu Taralu, a million of your dollar. Do I the dollar leo? The dollar leo, dollar leo. I mean, do ye person the dollar yawns you that they go on the dollar line? I yaw the towns you like me. I yaw the towns in the dollar where you do block your dollar. Yeah? Oh, 20 million more. The out the dollar, so 1 million, but block your dollar. $1 million to Yadavi. To what the dollar live a cognate, you may. I the dollar live would think a serious matata yen.
ไอ้ดอลลาร์นี่เว้ยสุดไอ้ยาก็ไอ้ดอลลาร์เนี่ยที่มิลเลนเนียร์มาพิเศษไปไหมตัวมิลเลนเนียร์พิเศษตัวอะไรส่วนที่ที่ยามไอ้ยาก็บาลเลยส่วนที่มาต้นเนี่ยมาเต็มที่ท่ามันติ้งกูติ้งสิกันท่ามันงาตลอดไปต้นไหมดีล่ามาอุ้มมาเปล่าอะกูดีนั่งมาหุ่นไปเล่าสิเลยจนมาติ้งโอเคหุ่นไปเล่าสิเลยจนมาติ้งคือท่าไรงาเราหุ่นเนี่ยงาเราหุ่นเนี่ย ดาดาดาบิสซิสซาลารีพี่แม่ลูกจนนอนที่ไหน5,000 right อันนี้ส่งหัวละมาหัวละมีอะไรงาเรามีอะไรต้องเท่าเขามีอะไรอยู่บ้างจะได้ไหมอยู่บ้างดูอะไรดูเห็นนั่นโอเคทีนี้สาวเราจะเซ็งคอมไหม ทีนี้สาวเราจะเซ็งคอมไหมนัทเท่านัทเซลีเทมาตีอันเนโซตีนุ้ยลากางาเราในสามนั่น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 ตีกี่ serious ล่ะโมโมโม get serious ตีกี่สามล่ะ Sama. Tapi memang pihak yang itu umum mati sah sibuk atau pihak ini memang. Tengku tontong yang mana tontong yang macam mana tu? Siapa yang malah pusing sekarang berapa pion misalnya? Berapa macam pion di negara ini? Malah dah macam siu. Matong terlalu malah dah. Matong terlalu malah dah. Malah hutan yang pion ini. Ada kau kau tontong macam kau pion ane duduk ber. Malah dah mahu kau discipline tama. Umat pion piama. Diniyama weyen di zine weyare. Sedo la gowne. Dabi me, tuga, tachani yama twa weyen, ngado la ne yare ni ashire. So ye, nene li wewe twa wra ngado la le welay. Ngado la ne, lwede gu lowde achin ni ya, serious matare huwede. Dilao lebe bapio, dilao lebe bapio, ay dilao liya piyan pao, dilao jipi twa ra. Dilao, dilao, chanok twa, dilao jine, Dalam jeep sila, dua di kapi atau naga, pasal dalam liri utamu matalo, dalam liri sila ayau serial matalo. Oh, sali, dalam le 50 cents le babe, mau payah mayau, payah ga cuy waso cuy de payah, tapi pula hago payah laga berawa lupa macai bung. Umama, senat tahun pula le, aikis awak macai, waso cuy la, cuy la. Cui de, tapi cui bi de akama di dalam tak kekain lah. No, senatau piang bi doma pule. Baru alu lokai nale, management. Ada management. Beroma waste macam sini. Aum ye ne luti awha. Tu tonya me tamat hari amount time tu tonya telau. Biro tu sude. Biro tu invest lama pasang tu pihon sendara, biro tu pekan buat pihon sendara, pekan cincin sura senlong kau zat cincin tena. Dah so ye, di leca ma, tiu cama zire ayah bal, tiu degi cama zira, tiye kana kune sain de cama cingu, tesaun la biro ayah bayani lara le. Pe Malaysia, kenali cik, lezat tak kumyau dua salah. Cik yang kenali. Ni yang lezat cik yang. Angin tiga cik yang. Alung payah. Sinyal itu tuh, awam itu tuh di bawah ni. Sinyal itu tuh, awam itu tuh di bawah ni. Okay, sinyal itu tuh, awam itu tuh menglasi ni. So tema dah. Sinyal itu tuh atau tiada dia ni tuh amat pilihan ni. No, ada tema dah suatu. Toto memang bawah ni le, so lo, mita suatu suatu ada pasang go,
to me out to pay like that. Very bad management. Maloya wera. Dima chano pyo pya ma. Dima syama ba le shi de. Chano thai nai nga ma long ngan ne chi che che thwin ma lou ne. Dama chano mi ta su ye expand nga tala tala ma ne u. Dama ai di twet chano pyin sain ma twa ra hola mhola me ji. La dai ma pu sia lou la. Canada mi ta su de. Lola. Ma lou bu. Lou le de ma shi ya a kong pyin sain tha de chano. I go set a low man to talk about it. Piagin, you know, Masa Jim William, okay, do not suit down ya, okay? Not Haina Yang, not Wabi, so Tema David Lam, Mabau. No. A compian sinne, Meiji, you know, but swim up your woo, made him. You know, Tata Media, look at the Yarang, I'm here and Pambuna, which you'll be sent Harry. Emergency fund. Ah, mitazure thai nai nga la chin ne. Chano a fund shi de. Su daw ja ya khla. Chaw ma lou. Su daw me, ai twet daw ma su daw. Su daw me. Win yin yai tain bwe twet su daw me. Saran latte machine a yari along suit down me. Saran latte machine a yari lu you bo suit down me a gaysa. Winnie ya to suit down me. Ding we ye jay dog a payada king at Geno was seen man can't quo be sent habida. We lo in Piazima so shout out down in a pretty mohoo. Geno we do the come up Piazima sumo down woo. Shut the gayla. ตะเกพยาชื่อเดงวยเยจี้ตั่วตะค้ามาจนเอาไปบาลุเมี่ยยีเนี่ยสู้มาตองวูอะเบ้จองสู้ดอไปได้ปะสันโกจนเอาแมเนจลุถาลุท้าวจนเอาอิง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 ลิดิโจเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเต็มไปได้ดีเอเชียเชียร์วีเซ่มา Eddie Asia shall be saved a season, my person never more gonga. Eddie, my sheet of wedding, Babiola. Suit down, Jaya, suit down, Jaya. You know, did I mention Jean, Babio? Ella Gabao, Papa, the Ahones, Yasamaidi. Georgine, I'm holding you, Gualo. My Lamakana, Gualo. Me know, Jonji, Shinjang, Biore, Gualo. Me know, my management, Magongulo. แม่นี่ฉันไม่กล้าวูลาได้อลุงวินเนี่ยตัวอลุลุชินเนี่ยฉันเอาไอ้ดําไม่ป่าวตีนั้นลาตัดเดมะล่ะดีเอเชียแชมป์บีซีคอนเฟอเรนซ์ลาตัดเดไอ้ที่ตัดยะได้ตัวนี่ก็เมียมาเปี้ยเนี่ยบลาโจซาบีลาเลยฉันเอาที่ซงเลยฉันเอาอมงซงลุกกูฉันเอาพยาโหฉิบแล้วฉันเอาลุกขึ้นเลย บาเลยสุดอ่ะไอ้ที่พูดดิอารมณ์ฉันเอาลุงก็เข้าใครในญาติอ่ะยาฉันเอาทอดาทอดเลยแล้วแม่ฉันพยายามไม่น่าจีรอกองส่งลูกไปเลยฉันเอาป่วยมาฉันเอาตัดลงฉันเอามาเข้าเขวปีนี้มีมาปีละลาละขยะแค่สิ่งนั้นนั่งเงยเฉยเนี่ยมาเข้าในเทียนนี่ดอลลาร์เสียดิโลโหกองเงินบ่ยาวนี่บีไอ้เราโจ้ซาบีลาเราฉันเอาทำมาเข้าฉันเอาแต่แม่ไอ้เราโก้เบ็ดตัวมีอะไร ทำไมฉันเอาส่งเพื่ออะไรเดี๋ยวพี่อาเก่งตาตะเกียงเล่ามาละเก้าปีไล่บาร์เดเก้าปีปีตัวเองดีมูดอสองเนี่ยอารมณ์ปีไล่เดดีบิลดีอารมณ์ดีขังกาดีดีเอลีดีเดบาริญญาดีอารมณ์มีกูเชื่อไปไล่เดเราจะอะไรที่เรานี่ก็มองมาหรอเสด็จนั่งเจอเลยเอ้ออารมณ์ฉันเอาคงไปไหนเนี่ย ลุงวิทย์เทียมเอาไอ้ลุงวิทย์อาลองตัวเราเก้าจีพี่พูดจนอะไรมุดเราสองเลยสิเอากงตัวแค่เนี่ยจะพยายามจะจันทร์เราแมเนจเมนต์เพื่อเด็กกงมีลุยอะเก้าขันยาชิดเมียยาอาลองกูจันทร์หาดีเอ็กซ์เพนเทมันมันเวงขันขันตัวเราเก้าจีพี่พูดมุดเราสองเลยสิจะพยายามจะจันทร์กงเทลุย้อนจันทร์เราเทขันเนี่ย
ကျွန်တော်ငွေချင်းနဲ့ဘယ်တော့မှပြဿနာမရှိဘူးညီကောင်မောင်မတော်လုံးဝမရှိဘူးဘာလို့ဒီလားဖခင်ကျွန်တော်ကောင်းသောဘန္နာဆိုဖြစ်စေချင်တယ်ကျွန်တော်မှရှိတဲ့ညီကောင်မောင်မတွေကျွန်တော်ပြောပြချင်တယ်ငွေချင်းနဲ့တင်ပြဿနာတက်နေပြီဆိုရင်ပြန်စတော့တင်စီကန်းနဲ့နံပါတ်1ငါဒီတလမှာโอเคငါဝင်ငွေရအခု 3000ရှိတယ်3000ရှိတယ်3000ရှိတယ်ငါဝင်3000ရှိတယ်โอเคဒီနှစ်ထဲမှာငါရဲ့ဝင်ငါထောင်ရလာမယ်လုံးမနေနဲ့ဒီနှစ်ထဲမှာငါရဲ့ဝင်ငွေက9000ဖြစ်လာမယ်ဆိုရင်တင်းရဲ့အန်ယူကဘယ်လောက်ဖြစ်သွားမလဲ6000 name it ma အဲအမ်ဒစင်တင်ရလေဗာဒစင်တကယ်တက်ပြီးတော့တင်ရငါရဲ့ဝင်ကွာမီလီယံဖြစ်ရမယ်လို့တင်ခံယူရတယ်ဒါပေမဲ့ဒါမဲ့တင်ရဘယ်ကနေစမလဲဆိုတော့ဒီမှာသစ္စာရှိရမယ်ဒီမှာသစ္စာရှိရမယ်တစ်သစ္စာရှိရမယ်ယောဘလို့ရှောက်မသုံးနဲ့ဒီမှာနည်းနည်းလို့သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်ငါဒီကနေခဏယူထားမယ်ကိုတော့နားလေပါတယ်ကိုတော့နားလေတယ်နေနားမလေတာပြဿနာဆိုတော့ကိုတော့နားလေပြီဒါ ဒါပေမဲ့ကိုရောရဲ့ principle တင်နားမလဲတဲ့အခါမှာတောလေရာထဲရနေမထွက်နိုင်ဘူးခန္ဓာပြုတ်ရောက်တော့မယ်ဒီတောပဲလဲနေတာဘာလို့လဲဆိုတော့အဲ့ဒီ principle နားမလဲမခြင်းတောလဲနေမှာပဲအခုကတော့ဒီမှာဘာဖြစ်လဲမြို့လဲနေတာတမျိုးပြီးတမျိုးပြောင်းပြောင်းနာလဲအစီအစီမပြေတာအဲ့ဒါမြို့လဲနေတာဟိုကတောလဲတယ်မြန်မာပြည်ကရွာလဲတယ် You don't need to change your economy. Change your philosophy. See why you think I'm saying that you're not saying that you're not saying that you're not saying that ด้วยขอไปเปล่าว่าจนน้าแลนตะคูเปล่าเปล่ามานาๆแลตะคูเปล่ามาไอเดียเว้ยถ้าเตเตเลยเว้ยตูเนี่ยนอๆๆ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 ๆ
Di budi jawa mata dewu. Tapi me, Jepang nainganga, budi jawa yang ini gabah jawa anglo belai de. Bazun jawa sama sih ulah doma. Bazun jawa ne gabah jawa anglo doma lo nain dewu. Tapi me, Jepang a tempura sobra lo lai bi. Ah, kamiaro sani de cimba. Gada chimba, mongla chimba, nyama biyane loo ni de chimba, kabaawwe masabu. Dhabi me korea loo de chimba, kimchi de edaw kabaawwe saane de. Chimba chintu de. Huh? Ah, chimba chintu de, kabaa malwanai mu. Hua kapal luar ni cuma dua. Hari boga cimba di dah di dini. No. Idea be. Management kau me idea. Cuma apa tiada nama. Tiada nama. Ya si cina kuah. Coffee sign lode. Hei ma piok wad. Kena, okay. Coffee ni perlu canda malai deh.
Ji. Mr. Howard sore tu Starbucks sore coffee mong phyan chi ye lou ngan ma twa win na alou lou de. Tu a sales representative a ne na twa lou lou de. Starbucks sore ho ro coffee sign ma shi de bu. Coffee mong thout lou ye. Thout lou phyan chi ye lou ngan tu tu lou de. Starbucks. Okay? Mr. Howard. Mr. Howard show la share la mti rom tu anau ka ha ma mi. Okay, Mr. Howard. So tu al twa lou yin ne tu ye coffee mong Starbucks coffee mong phyan chi phoe yan twa tu a Europe ko yauk twa la. Europe ko yauk twa de kha ma ai Europe ma coffee sai ma lu ri pye bi lo coffee sai ma computer le yin ne sa phat na tu myin no. Nga coffee sign pian thong me. Dan ne pian la pi lo tu a Starbucks ye tathe 2 yauk phit de. Tu ye tathe 2 yauk ko tu twa pyo de. Nga lo coffee sign phwin ya aung ne. Starbucks tathe ya pian pyo lai de. Coffee sign phwin yong ne nga lo tathe phit ma ma hoh bu de. Da da jaw coffee mong me nga lo phyan chi ya aung ne ka ba u de. And then Mahopu to Mahopu, Geno Thin, the Kabao, Luan, I love the coffee sign, Kabao, Luambu, Yantua, Geno idea, she there. Dame tua, the tema moda, who are the taser, to ye idea, Nimbe blade. Nimbe to Loa Macanes or to Totware, I Logan, Starbagan to Totware, Mr. Howard. The Starbuck Company to Totwabi Matupata to coffee sign, to ye Namene to coffee sign town. Bema thong le Seattle Washington ma tu ye coffee sign thong le coffee sign na sign tu aung yin la de ai ma lu ri ya a lou bi bi so yin labrador coffee thain taw lo ya de sa phat lo ya de study lou lo ya de tu a da le lou pe lai de ai na sign aung yin twa do nga nai ngan ja o thou phaw chi shin ne canada win twa do vancouver ma ta sign that phwin ne 3 sign ai ma tu 3 sign ma ye le win we kaung la shin ma ai thong sai nga ya de pasan su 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 bi do ma ba lo lai le so do di ma ji ngaw su do yin ni myauk nan de pasan the da la ai yin ni myauk nan lo ya de pasan long lauk de a chei ma a thauk ko kain twa bi do ma tu ba lo le de la Starbucks coffee phyan chi ye long ngain ta khu lo tu we blai de tu ta the sian ne tu pyan we lai de Wele webigo sabido ma Starbucks coffee sign o Seattle ma sapwene. Seattle ma ta sign ane na sign na sign tong sign phite ka ma state di alo nga twa me lo song phya lite. Akhu Starbucks ye franchise be blaw phit twa bi le. Edi Starbucks ye name we we da blaw phit le. Jesus tin 2 million thank you bla name le be we da 2 million okay 2 million pi twain ba lou wa le 2 million pi twain 2 million ne we we lou chin na lou lo ya la ma ya bu tu ye quality mi aung tu coffee mong ko pyan we ha pyan oh name le we ya de coffee le coffee pi twain le ma ya de u sat ka ma tu yin le quality ma kaung da jaw Starbucks got told that sabe. Where have you me? Peter Starbucks got told that no mahoyin. Huh? The quality mayabian sura. Starbucks got told it, bale. No ne. Tabido. So to balonale. Business to B2B. Business to business to low in a babila gabao. Lonale. That's a coffee chin to yet than a cabal balo di coffee ga chuan in ale. Why? You know who tin abale? Management, come on. Long chin to the cabal chuan in naga management. Hold on to you. Yeah, the same thing. Thin the gabago running a single touching, so ye. Nga aung yin chin, gabao launching.
Aung mye aung me. Nga chwe wa aung me. Dan dan dan. Di log yare. So. Dame kamiya ye live wo kamiya organize fiyan lo wa me. Di niya sabro ma. Nga di tala ma nga ye wing wo ga. Thong thong shi. Okay. Okay. Thong thong wa ni bido ma. Ay thong thong wo nga ba long le. A kwe cha ma. Thong thong so yin tiya. Thong ya pe me. Very good, very good. คนละสังฆ์ชาวคนละสังฆ์โหล่ชาวยาคนละสังฆ์โอเคไอ้เที่ยนนี่มาเตียที่เลขโอเคเตี้ยเอ้าเบเรียที่ซาลงมาล่ะ เต็มมีตาสุรมาบาชิเลยเปลี่ยนมาเต็มมีตาสุรมาเลี้ยวลุลุเดไอ้เลี้ยวแท้เนี่ยมาเต็มเปลี่ยนมาคว้ยทุบแล้วบาลงอ่ะมะเลยไอ้เยลากะล่ะเอ็กสเปนด์เอ็กสเปนด์แท้อ่ะนี่บลูเปลี่ยนตัวมะเลยดีแท้เนี่ยเปลี่ยนคว้ยทุบลงยะได้หาอายจั่นได้อายจั่นได้เดี๋ยวสเปเชียลคลาสสุดาจนเราละกาท่าเรามุ่ง โอเคจม้าเราตะโลชื่อเลยจม้าเราตะโลชื่อเลยยะเอ้อล่ะจ้ะเราดีเทลหลูเตี่ยวเนี่ยเตี่ยวเยปုံစံမတူတဲ့အတွက်ကြောင့်ဝင်ဝင်လဲမတူတဲ့အတွက်ကြောင့်လှုပ်ရှင်တဲ့ပုံစံလဲမတူတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒါကြောင့်သူက personal သူက PM တော့မှာတယ်အဲ့ဒီငားရနဲ့ရအောင်တင်သုံးဖို့ဖျားခင်စီမှာညံ့ပညာတောင်းအောင်မယ်ဆရာလောက်မမလောက်တာအဲ့ဒါအသုံးမကျတဲ့သူတွေစကားရှိတာကိုပွားအောင်လုပ်တတ်ရမယ်ဆိုတော့သုံးရမယ်ဘာလုပ်ရမလဲဘာလို့ဆုတာလဲ emergency fund okay give ပေးကန့်ခြင်းဘာလို့ပေးကန့်ခိုင်းတာလဲအခုနကျွန်တော်ဖတ်ခဲ့တယ်စင်းသောသူအောင်းမေသောသူဘာဖြစ်လဲမင်္ဂလာရှိတယ်ပြန်မလို့ထိုးပေးပါအောင်ယေရှုပြုစင်းသောသူအောင်းမေသောသူဘာဖြစ်လဲမင်္ဂလာရှိတယ်ဘလို့မင်္ဂလာရှိတာလဲတဲ့ခေရင်သောကာလ၌ထိုးသူကိုထပြကင်နှုတ်မယ်တဲ့ဆိုတင်းရဲ့အတ္တတာထဲမှာတင်းအတွက်ပဲတင်းအတ္တမရှင်ပါနဲ့ယေရှုပြုတင်းအမြဲတမ်း သူတပါးအတွက်ကိုပြင်ဆင်ထားတဲ့အတ္တတာရှိပါစေအဲ့ဒါတင်းရဲ့မင်္ဂလာအတွက်တင်းရဲ့မင်္ဂလာအတွက်ဒီမှာကတင်းရဲ့စီကံတကြနေတဲ့ချင်းကိုတင်းတင်းတာဒါကတင်းရဲ့မိသားစုအတွက်ဒါကတင်းရဲ့အနာဂတ်အတွက်လက်ရှိတင်းပြဿနာကိုဖြေရှင်းဖို့အတွက်ဒါလို့တယ်သူများဆရာပတ်စာမချီးခြင်းတင်းဆုတာပတ်စာမချီးခြင်းဆုရမယ်ပတ်စာမချီးခြင်းဆုရမယ်ပတ်စာမချီးခြင်းဆုရမယ်ရှိတဲ့ထဲမှာမပါစေနဲ့ เอ้มันหลอกผู้สุดากะไม่ต้องตื่นน่ะต้องเองเบร้อมมันหลอกผู้ไม่ต้องตื่นน่ะกูตื่นตื่นต้องมีเบร้อมมันหลอกผู้ต้องตื่นน่ะเวต้องหลอกกูหลอกเดพี่น้องมานรกุทัชเสียตะเมียมันหลอกผู้เสียตามันหลอกผู้เสียมันหลอกยินชี้ม้วนตัดยินหลอกเดมันหลอกผู้โลญีตวยเบร้อมมันหลอกผู้เยชูกูไดเปล่าทาพี่ตามงงาลงเนี่ยงาตะกอลุงงาตองหลอกล่ะเปล่าจ้วยผู้มันหลอกผู้เบลอหลอกอ่ะมาล่ะ မုံငါလုံးနဲ့ငါးနှစ်ကောင်ကလူငါးတောင်ကျွေးဖို့လောက်လာလို့ဘယ်လို့မှမလောက်နိုင်ဘူးမလောက်နိုင်တဲ့ဟာကိုကောင်းကင်ကိုမော့ကြည့်လို့သူပါလို့လဲဂျေဇုတော်ချီးမွမ်းခြင်းရပွားစေတာမှတ်တာသင်မလောက်တဲ့အရာကိုအမြဲတမ်းချီးမွမ်းတတ်ရင်လောက်တယ်ပေါ်ရှာနေစနတောင်းအာမင် မလောက်တဲ့အရာကိုအမြဲတမ်းရှံထွက်ခြင်းသင်ပါလောက်ရလေဂျေဇုတော်ချီးမွားဂျေဇုတော်ချီးမွားပြောဂျေဇုတော်ချီးမွားအမြဲတမ်းဂျေဇုတော်ချီးမွားပြောဂျေဇုတော်ချီးမွားပါ
So tin atat da ga tin thong tat yin ba phit le. Ma law phu so yin ba law am le. Chi mwa tat yin shan thwat de. Pyo shan thwat de. Okay. Pi lo ma tin ye mita su ye a ye bo kaisa twat tin a mye da. Tin mita su shi yin a di mita su twat tin a mye de emergency funds a shi shi ya. Okay, I'm saying that my dad's machine is what? They are Lubio, a Pio Isobazo. Lola. Lola, come here. Lola, come here. Be a yama, be a chain, my babs in lamless or material to jump in Lore. Emergency funds are she who shared a Ludaima. And I see Ganajan need a chain. Inimio Namu Loala. Logo Loade. Inimio Nasa, she go shiare. Geno Babelo, Genoga. Hala anaga dua cenoga aji ceri cenop jole cenop biasa ini dia tu mulu cenop biasa ini cenop tak kecik cenop panai sih dia cenop tiap apa hoa nama bu tiap hoa hoa kau ni hoa bu nama tu miasi alung ni jubi nama cenoga hala no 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 alu malu dapu cenop tapi me piata temi dia ni pelar dia alung ni gu piang puah bu yang tua lupa ya deh. Umar biar cenop biar macam cenop biar cenop biar. Luti yau kat cenau alungui lapi bi subah tu. Cenop balu amne biar. Ha? Mata era music li. Music sudah saya tu tu le cuma si do. Music sudah biar saya biar. Amuro saung ni ka tau nale ame. Biar mu terus teri hari alam balai. Jangan biar biar. Kami ada teri hari balai alamah. Music, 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 music. Eri music kat teri ni waktu itu bawa teri ramah bula. How deh nanti kau mohon malu. Okay, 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 okay. Anak panah lumui siapa macam teri. Oh, biro ma anak lulus siapa macam teri. Jisu biu ye, tino alu jualan ni ada. Jadi panai balai panai ni. Sushi dia leh ya bayar lah, wa tak yang mah, wa tak kuah. Mewujud pun naik sih deh. Tukar dia naik sih deh. Aisyah muda nak kamera naik sih leh naik ye. Surat cina banal aja, dilo mewujud sih mah. Cina ayam warna raga. Amuro zau ni Amerika labro. Pure sekarang cina tak cahbu deh. Amerika di dekat tua lek warna lama furong malau fure. Cina terus sama kau musuh. Luma miota deh luar, bro mama kau zau. Tila, siapa siapa tuh cina lalu lumbu pesen lalu surat tulis siapa dia belaum amyai we. Meiji tuh ilalu siapa dia belaum. No. Jono, cemai masuk. Jono lasha tu dia amnyai. Payau pesen nama la, bau net he tua, ngah cemai siulu piola. Siapa deh be lau, pi dau, ma pesen jono, tempe lai dah, tempe lai dah. Tati dia, siapa deh be lau piola barat. Airi tati sudah tu nau, betul mana kalau miao. Eh tati ya, siapa deh be lau piola barat, tu yang kena labi barat. Cuma biar lagi deh. Ngati ya korin ni awal lagi elok. Ngani labu cemisi ulo. Di mana macam mana dure sini deh dure amyain doha yang ni dure amyain sudah pun ya betul ini cuma patwal ulo cuma aci ni kau malay. Tu leh luhe luhe lubeli. Tua tu mian tu cuci apa tu ing macam cuma kopi sih aja cemisi ulo. Tu mian lu latang le. Pasal cinta lain si ariu kau roma. Tuduh betul udah hawa mempunyai lama lama ni melayu jono. Siapa yang tu si tahu ino cina tua bela umeh. Tua labu tu makak he pas gagal esisi masih me cina tua me ada lor. Di tadi kau ini tua bu. Palu le tadi tadi deh. Palu le dari nale kelo. Payah ada le. Hello payah. Ah Yesus ten. Whip you ya jia, whip you ya jia ma
shiri hari yada. Then did I pa mamienbu? The guatang mamienbu legwa mabione. To meow sip to meay a museo. Then puan lope ma trule. Did he any lumali? Mola bio. Did he payaja only a lung with it, a lung with it, a young cow de que? A lung with a young cow de. Tell me puan lo la malola, I don't know. Throw music, you pay my piano jale, I don't know. Say macombo. Tell me payana shia ma de gisaria. General payashi yoda and this ashi don't get dog on mission of your canchin. Ludi Alo at the name Alo Piakin Shima, Duta won't come at Dudebe. Every knee shall bound and every tongue confess that Jesus Christ is Lord. The name Alo won't come, I did she yell at a kajai. This is she don't get dagon of Piobu and Dua, Janopian Saint Hame. Amen. Amen. Don't you go monitor of Piobiame, Payai principle again, Nale Dora Dua. She lit your beam. Janopio Lady, Jana Chama. Janza thinking at John Milanello. Janza ne Janza papido ma, Payaya principal, a low lochino, not John Latalo. Julia Cabau Osura, Janga Jane Osura, do a Janga Jamagao. Moshe Janga Jambale. Cabau Jan, Tomia Jan, Whipia Jan, Dolia Jan, Tayahoya Jan, a Janga Janet to do a low lonia. A chain she and Tatin Biome. Doria Janza Padiakama. Ludi Tiaudi Money Gonsure Zagao, Julia Balole. Mueni Jara June Jara. Era Mema Yauja, you make a sabbe, Piora Mahopu. Judy got to do ye to get Hebruma Lila Kajaro. Tuduma Ludi Tiaudi Money Gonsa, Tuma Society so she made it. Tuma organizations wa shi ya mere. Edi organization ma shi tin shi tai de luri alo mwe thau ya mere. Uma do ye di Myanmar community the ma ko phata ho gas station phwin nai de tu shi ya me. Pi lo ma car workshop shi ya me. Di society ma be akon shi aw lou nai chin a da lu di tiao di ma ni gao so de ha ye chan ba ye adika a ya phit ni da. Ludi tiao di mani yao, me ba ta me tiao the chiu san long me yao. Me ya organization the ku long, di ma chi Myanmar Plaza the ku tin lo long nai ya me. Eri Myanmar Plaza the ma tin sai gan ni phoe nai ne du phi ya me. Pi lo ma ai the ma tin long nai ne ha tin lo ma lawyer ri phit la me. So ta cha lawyer the Myanmar lawyer pyan ma lo ma do atin chin me lawyer pyan ma lo do long me. Pi lo ma judge ri do phit la ya me. Doctor ri do the ya ne thwat la ya me. Engineer ri do the ya thwat la me. Aka hala mechanic did that to lame. So this society ma low at the society ma shit in shit hide a yare. Alo was she on low tabi. This society never a low low watching our in the organization pillara. And our Ludi Diaudimani gone through it. I mean, yeah, but on my lay. Doja Ludi Diaudimani also on it. You may, you own my loan. May my yoga, you kind of am a whole pool. จบเพียงอย่างนี้อย่างนี้ดาๆๆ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 
Emergency to be PM. Emergency fanga badwale. Emergency to be PM. Okay. You know, you just share me, you bound share me, and I long on you to look my Peter John. Palo Amlinga. You need? You know, Nebasa? Not Hame. Mashiaula? Mashiaula? She was here, my demand, Myama society. She didn't need Niarema, America, my she did. Diakon Aleame. Dina Sabatin,
ten I am. I mean, Digonga thing by Loma, did Hammer. Then Bandema, but she not in Totora Malotane. I think Shonida, Tibasana to me alone. Imagine Nale of your Biobiam. Amyado, did him a tet had a passan, Tia. So was o thing up 200,000 thin tet had a 200,000 blood. Nothing mobia. Thing is, you need your name, we are nothing for Dobby. I didn't think go. Then Panama was sat hammer, so you think shown it. Then shown it. Pablo, then Passana do a low low navy. I didn't think go, then Chachimpia told me out, Jane did it. Hold on to you. Daily limit machibula. Chachin tell the Chachimpia told Loyala. Look at me out. Dajon thing, Baloa later. Plan who be a swear. Okay. Then the law among Yala and the swear told in it. Pippin a swear told the thing you like. Passau. Okay, Pian you like. Yeah, you beat anything by low. See, I got a balole. See, David Ladi, baby, see, be way, liability of my way. Look at that liability. That liabilities are ballet. Liability, so that go eight day win labby below my passant Pian Mayaro had the alone liability. No time was in my daddy thing in the Lumatine. The only chick came to Duamago. She can share on my door. Dinner Savro, liability assessor, she did. Assessor a ballet. Assessor a ballet. Win Lade Ayaga Piantuame. A good come out a teacher came out on say so where I had a piano lemeau. And a liability to pick on me. The 8 day win Lade Haga, then Passam Pian Mayare Ha, Mandamia Alo, a liability. I'm an SS Suraga, where SS or Bale? Car SS La Mahofu. Kaga wind lobbies one at 2 to a coach as the MIB, Passampia Yabo machine. Where don't I balole? Nada. The Nicha of Pian Yau no. Natalia in change or Chimwa. Holamdi. And you know, Hopo de Buna taught I me. Zia Pianjado of me. So, and a liability, but some win lap, but some edo, go out well, I yare, and my piano, and my passam, my yare, have liability. And are you sure, the near side? Uma, sia de la piome, a who, Juara Mona. Now you wait, Hare, Juabo wait, Hara Mobu, Daddy. And are you SSD? Chai de a chain, my Johnny, go pure of Bian Yare. The other team, he made a nai, CGG Moe Jowly, Popoli de Wedder, Nai Popoli Wedder. Popo Wed at a liability for Dobby. Then Popo up Yan Yano Mayaro. D. Gongacha no Wedder, I don't like the town never Wedder. Dabby me a coup, the Nick Quema, D. Gongatanta Dobby. The two is Ziguashi. Pablo Le. And I threw your market net to Shibida. Babe, where we can no short of woman where woo. Lutina short of day, Lutina. Mahopo at a SS day. Chide a chima, chide near my pian yalo yareha SS. And I go tino look hayame. A good another short of woman where we are to me out to a dino bama mwene. Chuabo bama mwene. Short of poor Chuabo Pido Bajandile. To me, I think Jibo Bama Limuene. Sorry, a chain, and I think Pione Puede. Thonam or a Pion Wabi. Assessor Bale, then where like the Hadanga, Tinsio, Pian Yan and Hamu, Nijia and a SS. Niji de Wait Hare, and a SS. Liability got Winare. Pasan Rabia, me are a Pio, a Plo Mwabi, and a liability. Liability show am a dinangama. Miare liability, a miai vedema. Mola kamia. Dini yonji duri machano tika nguichi piatana jo pi shim bina. Daga chano tabra shim as well. Amyai shin luya dire. Personal name, but today kisare miai. Da overall jano shim yad hara. Aku chanoruga. See why the mind is shim no chanoru as a gapio a lulu luyare. No go bat on etware. No go back to Tea, Pinari, Amyajano Yatare,
လောကသားတွေရှင်းလို့ကျွန်တော်အလုပ်လုပ်လို့ရအောင်ကျွန်တော်ပြင်ဆင်ထားပြီးသားဘာဖြစ်လို့လဲကျွန်တော်ယူပါရုံကကျွန်တော်ဂျန်နရေရှင်ကကျွန်တော်တို့လိုမီလီယံနာတွေဖြစ်လာမယ်ဘီလီယံနာတွေဖြစ်လာမယ်အောင်မြင်တဲ့သူတွေဖြစ်လာမယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ဗဇက်ကနေပဲကျွန်တော်မပြောဘူးကိုယ်တိုင်ပြမယ်ကိုယ်တိုင်ဆွဲခေါ်မယ်ဒီမြန်မာပြည်သားတွေထဲမှာပြန်ပြီးတော့မှ အပတ်မန့်နေပိုင်လာတဲ့သူတွေပြန်ဖြစ်ရမယ်ကွန်ဒိုတွေပိုင်တဲ့သူပြန်ဖြစ်လာမယ်ဟယ်လိုပိုင်ဆိုင်မှုတွေအများကြီးကျွန်တော်ရှိရမယ်မာမာမာကြည့်ကျွန်တော်ပြပြဒီအရာတွေအားလုံးကတင်းတို့အတွက်မဟုတ်ဘူးညီကောင်မောင်တို့ရဲ့ဥမာဆရာကြီးဂျက်စီဒူပလန်တစ်ကသူကအပတ်မန့်အချီးတွေသူလိုက်ဝယ်ထားတာတဲ့အဲ့တော့ဖလော်ရီဒါမှာနေတယ်ဘာတော့ဝယ်ထားလဲမသိဘူးသူ့ကိုသူများကဲ့ရဲ့ကြတ
lead to loan in. So you go Mount Marie. God bless you to bless others. God bless you to bless others. Amen. เตียเตียก้องจี้ขันซ่าตะตูเหมี่ยวก้องจี้ผิดเสียบ่เตียก้องจี้ชื่อเตียผิดกูผิดยามอาจตูช่าวตูเหมี่ยวบาญาช่าวเปล่าเลยเช่นๆเลียนซี้ได้ตูฤยเว่หมอบล่ะดิมาเลียนซี้ฤยตูบ่หมอบล่ะเลียนบ่ซี้เว่เนี่ยเค้าเหมี่ยดิมาก้องจ้องช่าวล่ะโลไม่อยากเลยอเมริกาก็ไม่มาบ่ยานะอะกอลงเลียนซี้แค่เลียนซี้ด้วยเค้าเหมี่ยรู้มะมิจาลาไม่ดีโหเลียนเมยก็เปล่าเลยเลียนมาตัดขึ้นมาตรุบ่เปล่าเลย တကယ်လို့လေရင်ကတခုဖြစ်လို့အောက်ဆီဂျင်မရှိတော့ဆိုရင်လေရင်ထဲမှာရှိတဲ့သူတွေအောက်ဆီဂျင်မရှိတော့ဆိုအောက်ဆီဂျင်မတ်စ်တွေကျလာမယ်ဖြစ်ပါတယ်မပြောဘူးလားအဲ့ဒီအောက်ဆီဂျင်မတ်စ်ကျလာတဲ့အချိန်မှာသူများအရင်မတက်ပေးပါနဲ့မင်းကိုမင်းအရင်တက်လို့မပြောဘူးလားပြီးတော့မှမင်းကသားသမီးကိုတက်လို့မပြောဘူးလားThe same thing တင်မအောင်မြင်မဲ့နဲ့သူများကိုအောင်မြင်မို့ဘလုံးမှမလုပ်ပေးနိုင်ဘူးဟယ်လိုအရင်ဆုံးတင်ရဲ့အောက်ဆီဂျင်မတ်ဆိုအရင်တက်တော့တင်ရဲ့အောင်မြင်မှုအရင်ရယူပါဖျားပေးထားတဲ့အမွေခံနဲ့မြို့ရောက်တိတ်ပိုက်ပါပြီးတဲ့ခါမှာသူများပြောင်းလာမှာစီးစင်းနိုင်တဲ့အသက်တာဖြစ်ပါစေသူများပြောတဲ့အောင်မြင်ချင်းဆိုတာဟာလာလောကမှာအောင်မြင်တဲ့ဆိုမလိုပါဘူးကွာတဲ့အောင်မြင်တာမလိုဘူးပြောတဲ့လူကအောင်မြင်တ
ညောင်များစွာသောသူတွေကောင်းကြီးဖြစ်ရမယ်အာမင်ဒီမှာကျွန်တော်ယူပေါင်းကြီးကြီးထားရောက်ဒီနေ့ဆောက်ရမှာရှောင်းမပြောနဲ့ပါဇက်ကပဲမပြောနဲ့လက်တွေ့ကျွန်တော်ဆောက်မယ်ပြင်ဆင်မှုတွေစားလုပ်မယ်ငါသုံးမယ်တလောက်ငါစုမယ်တလောက်ဒီနေ့ဆောက်တစ္ဆာနဲ့ငါလုပ်မယ်ငါရင်းနှီးမြှုပ်နှံခြင်းငါစားလုပ်မယ်ဘာအတွက်လဲငါအပါတ်မန့်ဆောက်မယ်ငါမြေကြီးဝယ်မယ် Hallelujah. God will make a way where there seems to be no way. He works in a way we cannot see, but God will make a way for you. ဖျားကပြင်ကိုပြင်ဆင်ထားတယ်ဒါပေမဲ့သင်ဘက်ကပြင်ဆင်ထားမှသူကလဲမာစာလို့ရတယ်ပြင်ဆင်ရအောင်ငါပြင်မြောင်မြောင်ဆိုသူတွေကောင်းကြီးဖြစ်ရမယ်ပြင်ဆင်ရအောင်ဘေးနားမှာရှိသူလားစားစတင်လို့ပြင်ဆင်မယ်โอเคโอเคထပ်ပြောလဲသုံးချင်တိုင်းရှောက်မသုံးနဲ့သုံးတင်တော့သုံးမယ်မသုံးတင်တော့လုံးဝထွက်မခံဘူးဟုတ်ပါသလားဟုတ်ပါသလားပြင်ဆင်မယ် လုပ်ငန်းကြီးနေချက်ထွင်မယ်အာမင်အာမင်ကျွန်တော်အာရှတဲ့လုပ်ငန်းတော်တော်များလွှမ်းမိုးနိုင်ဖို့ကျွန်တော်အကုန်ပြင်ဆင်နေတယ်ပြင်ဆင်နေတယ်ကျွန်တော်လုပ်ရမယ်ညီကိုမောင်မတော်ဆိုတော့မကြည့်တင်ဒါတွေဒါတော့အကြမ်းမြင့်လေးပဲကျွန်တော်ပြောထားတာဒီမှာထပ်သွားမယ်ဆိုကျွန်တော် 3 hours ဆိုမကြည့်စုပါဒီနေ့ဆက်ပါတော့ဘာအတွက်လဲအမာဂျင်စီဖန်လိုလားလိုတယ်လိုတယ်လိုတယ်လိုအပ်လာလိမ့်မယ်တင်မသိဘူးလိုအပ်လာလိမ့်မယ်အနာဂတ်မှာတင်ပါဖြစ်မလဲဆိုတာမသိတဲ့အတွက်ကြိုတင်ပြင်ဆင်ထားပါတယ်အမာဂျင်စီဖန်သိရှိရမယ်တင်မရဘူးတင်ကတခုခုသူများလိုအပ်လာပြီတင်ထုတ်ပေးနိုင်ရမယ်โอเคသူများကနေပြီးတော့မှဟာလာနောက်တစ်ခုရှိတယ်ဒီမှာဒီမှာ give
ติมา2500กูติ้งกูตูอ่ะลูกเดียวก็นี่บ่5000ลาชีเด้ติมาชีดาบ่ล่ะล่ะ2000ตูอ่ะลาชีดาบ่ล่ะเปิ้นมาชีเนี่ยเปิ้นมาชีเนี่ยบ่ล่ะล่ะติล่ะเปียอ่ะเลยไม่ชีเอาเปียได้อลุเปกาวเนี่ยชีดาบ่กาว ဆိုတော့သူ့ကိုပြောပြလိုက်မင်း9000လို့တာတော့ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ငါမင်းကိုတတောင်းပေးမယ်ပြန်မပေးနဲ့တချို့တော့ဒါကပါလဲပေးဖို့ငါပြင်ဆင်တာစင်ထားတော့ကြောင့်မင်းတကယ်လိုအပ်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်ငါတတောင်းပေးပေးမယ်ဂျန်နဲ့4000ပေးဖျားနဲ့ပြန်ဆူတောင်းဘယ်တော့ခါမှလိုအပ်တိုင်းလိုအပ်တယ်လို့သူများကိုအပြည့်မပေးရဘူးသူဖျောက်အားကိုတောင်းအောင်အမြဲတမ်းတင်ပေးရတယ်ဆိုတော့တတောင်းပေးလိုက်တင်းမှာဘယ
ကျွန်တော်တို့အတက်သူလက်ပေးဖို့ပြင်ဆင်ထားတာအဲ့ဒီအရာကတင့်ဟိုဘာဖြစ်စေလဲဒီပေးကန့်ချင်းရဲ့မင်္ဂလာကမကြီးပြန်သွားပြန်သွားပြန်သွားပဲပြန်သွားကဲနုတော်မူလိမ့်မယ်နှစ်ကိုသွားကဲနုတော်မူလိမ့်မယ်နဲ့ခရင်တော်ကလည်းကဲနုမယ်နှစ်ကိုသွားမကြီးသွားမြန်လေးသွားမြန်လေးသွားမြန်လေးမြန်လေးမြန်လေး ဆင်းရဲသူတို့အောင်မြင်သူမင်္ဂလာရှိတယ်ခရင်တော်ကလည်းနဲ့ထိုးသူကိုထွားပြပါလို့မလဲခရင်နဲ့ကာလာမှာသူ့ကိုကဲနှုတ်မယ်ဒါကြောင့်ပေးကန့်ချင်းဆိုရှိရလားဒါမဲ့တစ်ခုပဲရှိတယ်ညီကောင်မောင်တို့မှာတင်ရအမျိုးအစွေတွေပဲခင်မင်းရင်းနေသူပဲရှောက်ပေးတယ်အဲ့လိုမပေးရဘူးတင်ဆူတောင်းတာဖျားပေးခဲနေလူပဲပေးရတယ်ဘာဆိုတင်ပတ်စံမို့ဖျားပတ်စံဖြစ်နေလို့တင်ကလိုအပ်တဲ့ဒူတိုင်းကို
ဘုရားကိုဆက်ဖို့လို့ဘုရားနဲ့ပဲဆိုင်တယ်အဲ့ထက်နေဘုရားသုံးတော်မယ်ဆိုဘုရားခင်စီမှာယူတော့သုံးတက်ဖို့သင်ပြင်ဆင်ရမယ်တင့်ပတ်ဆံမဟုတ်ဘူးတင်ကျွဲဝချင်းဘယ်တော့မှတင်ပတ်ဆံဆိုမခံယူအောင်ဘုရားပတ်ဆံယူပဲကုန်လို့ထာဝရဘုရားဒီစောင်းမယူအသက်ချမ်းသာပေးတော်မူသူထို့သူဒီပြည်တော်နဲ့ကောင်းကြီးမင်လောက်ခံရလိမ့်မယ်ထို့သူကိုရန်သူတို့အလိုတော်ကိုတော်သည် ကိုတော့အတော့သူများကိုပေးကမ်းလိုက်တာနဲ့စင်းရဲသောသူပေးကမ်းတတ်တဲ့မင်္ဂလာပါရှိလဲကွယ်ထိုးသူကိုသူအလထိုးရန်သူထိုးသူကိုရန်သူတို့အလိုတော်ကိုတော်ဒီအတော်မှမဟုတ်တဲ့စာရင္သိအောင်အမြဲတမ်းအသက်တူဖို့ငယ်ရွယ်နဲ့ဆုံးရှုံးသွားဖို့အမြဲတမ်းလုပ်တယ်ဒါပေမဲ့စင်းရဲသောသူတနာပေးကမ်းတတ်တဲ့သူရဲ့မင်္ဂလာကဒါပေမဲ့တခုတော့ရှိရနော်တင့်တောင်းတိုင်းမပေးရဘူးနော်တင့်မှရှိတဲ့ထဲကနေပြေးလိ
ตะเลยสรอกงาตองชิได้คํามากูมาเลยไม่ชิหรอกบาลุละติล่ะเตียเนี่ยอยู่တော့ไปเลยไปเลยเนาะมิตาสุมาหลุอัดไล่ชิมาตูบาตูตูมาชิล่ะไม่ชิတော့ไม่ชิတော့เบยเนี่ยเปลี่ยนทุบเลยชิได้ประสานเนี่ยเปลี่ยนทุบเลยเปลี่ยนทุบเนี่ยบาไปละตูเนี่ยป้านไหนไม่ยောက်တော့ไปတော့มา ये जड़ दिया तो फिर भी ना वो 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 तो आ रहा है ऐसा ने पाना ही मैं याव बूं पाना ही याव मैं तू आ सनी रजा कोई लाइको एंग साउथ लो साउथ हारे एंग को सनी रजा साउथ के तो तीन बावो सनी रजा ती साउथ हारे तू पिया मैं पोपो सासा नीलो मैं याव बूं ကျွန်တော်ဆိုခုကျွန်တော်ပြင်ဆင်မှုတွေအများကြီးလုပ်ရတယ်လေဗယ်တက်လာနေမြကျွန်တော်စားချင်းချင်းမစားချင်းချင်းမနက်9:00ဝင်းချင်းမှာကျွန်တော်ဘရိတ်ဖတ်စားအောင်စားမယ်7:00ဝင်းချင်းမှာကျွန်တော်လန့်စားအောင်စားမယ်3:00မှာစနက်တစ်ခုစားမယ်6:00နဲ့9:00ကြာမှာကျွန်တော်ဒင်နာစားမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်ရက်ရက်ရမယ်တနေ့ကုန်ပြီးပြီ ตะนี่มาต้องลีตรเยตอกกูตองอ่ะมั้ยมาปี้ลงไม่เอาอิสอิสอิทเดอะลาสต์วันอย่าด่าจนเนาะเยต้องลีตรเยนอกซ้องปลิ้นเนเนตอกละเอามั้ยสรอกซ้าตอกหนีถ่ายนาซาบาลงอ่ะเลยซันดิจาหนีถ่ายอ่ะมั้ยดาส่วนเต็มมาผิดล่ะมั้ยอะฉิ่งตะคู่ยောက်ลายเอง Shop the pocket, I shall look on it.
Eddie Boma tinted Sashi, General Amakayere. The dainty Senator Twain, Nanganema. Then Aunt Ozia gone out and we chain a patta and ming lady this year going out lame. Amen. The tap over a shinch in a so in a now programming my general Alagaba free to be by me. Free to be that she lame. Detail to me out. Detail at all thing a personal the Ujins in the sign a case had a she did. I detail at all. John Yadalem Hobau, the Machano ye special programs are she at other sign up lower at the she. Di ma cino la cionya ramu, era di caro cinoa lokadari matoro mia cinoa di pa cion lode. Personal personal ne betuara mia le, okay. Dame dari tino yinzong ta salu piba cisu piu. Satim no tien di la manga telau betong me, telau betong jablay. Telau betong me pide dojo ngalau tonga me ngapuri melupu seni jangan lupa me menama ngakofi takwa wetong me Starbucks ma. That's it done. A chain are at the copy to quite shout down there, my comrade. Or see you, Yam, my Jackima. So, no, Tim Balomus, a synergy, dinning a coffee, not quite down, my swing, coffee, not quite, that's it. But such a millionaire, I'm yanking about dinner. Diluria, a young sick and she there. Coffee, not quite so coffee, not quite. The jada zonzo, the jada zon matalau. Down diluria, Drugo to maintain a yellow deluri. Genoduga, payout, I go the lunar, a young sick and machine at where. ตรัวพยามาติ่มตรัวสีกันได้จ้าหนีได้คําอัตเสบรจ้ามาบรจันจันตาจ้าเลยตรัวพยาอากูได้เปียวรมาอเสมบีจ้าบ่จ้องซอพยาพยาบะซักก็เปียวรมาพยาหนีคันตัวสนิทจ้าจนมณีจ้าบ่สีกันได้จ้ามณีจ้าบ่ออร์แกไนซ์พี่อ๋อมณีจ้าอะไรจ้องโชว์นี่สิล่ะคัมออนเปลี่ยนซ่ายอมในท้องน่ะ24นี่ซะบ่อามีนสนิทจ้าจ้องเปลี่ยนซ่ายอมอเชยอโหเนี่ยจ้องเปลี่ยนซ่ายอมพยาแกจ้องเปลี่ยนเส้นทาบิดาพยาแกเปลี่ยนเส้นทาบิดา Okay, number one, Jano Dima Yin Nine do Jano Yibala, Jesu Yelu Yala, Dima Yelu Yala, Siazoye Yelu Yala. Yala no, Yala no, Sia. Okay, number one, get serious. Nacha, Mira Pure, I'm an out for a serious loma, Nina Sabroma. Okay, Naga Pane the Ku Yao Dome Lupide Sure Hago, send it the just. Design mama then the near sabra then focus low bloodwame. Okay, dinner of fishing line, now name a fishing line, call you milo lama lone. Then panel the hood to call you milo, then lolo mayawu, yaw to arm, dabe. General Tony up your toilet, she and sabra, my young point boy and dress. Design mama, name a yam a chain you regional, I'm yay being seen here. General Diari hold it loaded, I'm a general, I'm yet up your senior. I'm yet up your senior. Say that go be a senior. Smart P up your senior. Number one, get serious. Number two, get smart. You have to learn every day. Aloma, but Chema comes in it. You have to learn every day. Get smart. Number one, get serious. Balo lo thinga, balo amale, get serious about malo blo biomlewa. Loa serious a loloa. Get serious about it. Serious loloa. Osa lobo. John Lunge Eli Machida Lunge Tobro. Tobro Peter. How to define control yourself? What can you do? Pastor. Control yourself. Self control me. Control yourself, Pastor. It makes sense, right? Yes. Self control. How to define self-control? He said, control yourself, Pastor. Yeah, it makes sense. Okay, then get serious. Number one, get serious. Ba lo lo tin, po po pe pe alo ma lo ne. Lili na na alo lo da me. Lili na na di khyi yo yaung twa me so yaung twa me. Chin serious ta man yu ma ma lo. Ta ni nga ga ba lo twa me lo tat ma thai tin pye sin ya me a myai. Pye sin ya me a myai. Chino ga aku English lumiu ni tuwe bro lolo abi doma English dia now ngane macam lomu pinsinai pide tu jom ceno mema jangan sama padu ni dai jom English jangan sama padu aku mema tin low ino ceno mema jangan audi lo kain kain lah deh tapi alu cat hal eh macam ceno balu tu le soi ceno get smart pion ceno lobby aku get smart people yang tu ceno ga English jangan sama ceno mema padu so English jangan sama ni dai ceno padu aku
ဒီကိုလွှမ်းမိုးတော့မှဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် get smart number 1 get serious seriously အလုပ်လုပ်တတ်မယ်လေးလေးနက်နက်အလုပ်လုပ်တတ်မယ်ဟိုပေါ့ပေါ့ပြက်ပြက်နဲ့ဖြင်းလဲဖြစ်တာဘွားကွာမဖြစ်တော့လဲဘယ်တတ်နိုင်မှာလဲအလုပ်တော့ပဲပေါ့အဲ့ဒါလုံးဝ ကဘာဦးချန်ခန်းကြီးစက်တင်မသွားတော့နဲ့မသွားတော့နော်ဒီအဲမဲ့ပြောပြမကဘာဦးချန်ခန်းကြီးစက်တင်မှာလူတစုကတဲ့လူမျိုးတစ်မျိုးတဲ့ဘာသာစကားတစ်မျိုးတဲ့နဲ့မြင်းကြီးတော့ရက်တော့ရောက်တဲ့ခါမှာတဲ့ရဲတိုက်ကိုတိဆောက်ဖို့လှုပ်ကြတယ်တဲ့ဖရာကြီးတဲ့ခါမှာတို့ကအစီတာမရှိပဲလှုပ်တော့မယ်ဆိုတာသိတယ်တဲ့ဘာပြောလိုက်တာလဲဖရာကဒီလူတွေကစနစ်တကျစီစဉ်ပြီးတော့မှ seriously လုပ်ပြီးဆိုရင်ဘယ်သူမှတားလို့မရနိုင်တော့ဘူးဒါကြောင့်သွားပြီးတော့ကြည့်ကြရအောင်ဆိုဖရာကိုယ်တိုင်ဆင်းရတယ်တဲ့ Luda get seriously look be so in. Machi, my pin nine busure hare alongo. Luda yoga ni balo lele. John F. Kennedy, lagababo naru tameguar. Lagababo tamelo sompiatan and lagababo tello yadware. Lagababo tello yare jingo ti town nine kede. Piochin naga, Luda yoga, say goose sake dancer, I did say goose sake dancer, account a poor melo sompia, the gay porn in Ali. Hello. အော်မရသေးလို့ပြန်ပြောမယ်။တင်းရဲ့စိတ်ကူးစိတ်သားဆိုအဲ့ဒီစိတ်ကူးစိတ်သားကိုတင်းကတကယ်အကောင့်ထဲပို့မယ်လို့ဆုံးဖြတ်ချက်ချလိုက်ရင်ဘယ်အရာမှစီးတားလို့မရတော့ဘူး။ဟယ်လို။နော်ခင်ဗျာကြားလားလို့။ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကူးစိတ်သားဆိုရင်အဲ့ဒီစိတ်ကူးမှပဲမထားနဲ့။ရှာရေး။ရေးပြီးငါအဲ့ဒါအကောင့်ထဲပို့မယ်လို့ဆုံးဖြတ်ချက်ချ။ငါရေးထားပြီးတဲ့အရာကိုငါဒီနှစ်ထဲမှာပြီးအောင်
That's why get serious, man, whatever you do. Get serious. Number two, then I only know to do people and get smart. Get smart. Lila yame. Then you are me. Not counting upon his watch on either thing you need. Did I mean I just saloon? Neither you, ma. Number three, he's calling an elementary ye be the other goes or ya, Yantor, Shazo, Mula. Get smart. Number three, get going. The cuckoo chini, better than a pit and a toby, toby, so say that jatima, tima basine. Get going. Get going, man. Get going. David La Town Hill Winner Winner, Pido Avida, David La Beroma Horoma Mode, Piantola, Pobro Hore, Po Piacine, Po Lode, Ditapo Loma Adazi Miali, David La, Teso Yapo, Po Nilibe. Mayoin Sanji, get going. She's a dormer. She's a Gido Moody Sabume. To me, my young name was for the level go. Me, my bidari, young, but mazo, a young wabiame. They've been loud on lonely nabe, so we're not going to light like Jaguar. Amen. They've been loud on Sina nabe, Balunga Rulema Sina, so like Sija. Lame Sauchi. Get going. Number four. Balo lo asaba ime kaung na soma a pia shu dwa re poe re ma pia shene. Get better. Mima bi sign sa sign ya sa sa poe ni a yang kaung ne. Jia la yin yi yore ma kaung na wu. Ma pia shene. Get better. ဒီဆိုင်ကပြီးခဲ့တဲ့နှစ်ထက်ဒီနှစ်ကပိုကောင်းတယ်กว่าဖြစ်ရမယ်အဲ့ဒါဖရာသားသမီးတွေရဲ့ဟာဖြစ်ရမယ်ဒီ service ကပိုကောင်းလာတယ်ဖြစ်ရမယ်ဟာဒီသူတို့လုံငါတဖြည်းဖြည်းနဲ့ပိုတော့မှကောင်းလာတယ်กว่าဒီလိုဖြစ်ရမယ်အာမင်မကြမ်းမကြမ်းကြမ်းယေရှုရဲ့နည်းစနစ်ကအဲ့ဒါပဲအစပိုင်းကစပြည့်ရကောင်းပါတယ်
damn now lara is a bia po chou de po kaung de a mye da get better tin lou de a lou ha pi ka de nit ta di nit ma ta ywe kaung ni ya me di nit ta now nit po bro kaung ni ya me now nit ta now nit po bro kaung ni ya me get better Number five. That's your devil I favorite. Number five. At the chill have you so Asha woman sends on at the chili poloma. Get stronger. Get what? Stronger. Get stronger. Get stronger. Pobre Babylamle. Poor and low sound in the Dupilame. Poor and long moon in the Dupilame. Poor so be said to go kind of channel in the Dupilame. Geno, who can let you know Pide? Look at a Seneca bone with General Pianchida. Chachin of Pekine. Jesus will go pay like Domemiano. Look at a Seneca Kine. A cookie, Maturo. Chenoku, Chenopo, Chen Pianchiro. Look at a Senega, Chenoku, Yobia. A guanili. Satan, Pian Pieta. I'm a little Mohammed, monk, man, Mantau. Get serious. Get smart. Get going. Get better. Get stronger. Dingacha. Sia David lai atata. Ai dai me de no shi ma twa pya me chi tha. Amye ra to tat ni ya me. Amye ra lan sa ni ya me. Amye ra tat chwa ni ya me. Tu mya chi lo a cha sia phin ni ya me. Ngwe chi de sai, ngwe chi ne sai ne mingla, jamma chi ne sai ne mingla, longan ne sai ne mingla. Mingla a phya phya ne. Phaya boun do thin sha de ta thami ye phit daw loka ta myin chin ya phin. Phaya ta de ye paw thun chin go a ya chin nat ya de loka yi byan phit ya de thi. Phaya shyan tin lo kho tha da phit de. Ryo di ni ya sa lo ba lou lo. Eba alora time ba be bo no alora time ba be alora si no phit ma bo shao ma pyo ne phaya ye alora ba le da yin ti ya me phaya alora ba le aku di phaya alora bo shao pyo ne phaya alora lwe lwe le alora a kaung kin bo ma pye song ta ke tu mi chi bo ma tin ya phin pye song se chin ne amen mi kaung kin bo ma Senior Shila. That's what the Miji Malay thing up here. Chue water to the people there. Swear corner to Piame. Amen. Lodoha. Kongi Moma. Peace on Bidwabi. Eddie Kongi Ayada, Miji will swear corner to a thing Pibasi. David Laro, much I did for the Shishin Libe. Palom Jay Ladilla. She had pure back, she pure back, and I know. Throw seeing every two chantalo. Dabe Palo Chandale. A twig of Yon Lilo. A twig of Yon and a queen idiot, Piak and Piercing Larabe. Very simple. Very simple. ကျွန်တော်အများကြီးအလုံးလုံးနိုင်တဲ့အခုကျွေးမွေးနိုင်တယ်မဆနိုင်တယ်တနေ့တနေ့လူတွေအများကြီးပဲဆရာဒေးဗစ်လောက်လာတွေ့ရှင်တာဘာအတွက်လာတွေ့ရှင်တာဆိုတော့ဒုက္ခရောက်လို့လာချီးတဲ့အဖွဲ့လည်းအများကြီးပဲလာကြလို့မချီးဘူးလို့ပြေးလိုက်တယ်လာမချီးနဲ့လို့ဆရာဒေးဗစ်လာချီးတဲ့မှာမပါဘူးလို့ဘယ်လောက်လို့လဲယူသွားဒါမဲ့တောင်းစလောက်မပေးနိုင်ဘူးကြံနေဟာကိုယ့်ဘာသာကိုဖျောက်အာကိုရဆက်ရှာမချီးဘူ
say my gongs are a few men. The audio messy men and Nazi are few men. The talum with you. Maloney la chile, the day, my pain I knew, the day my pain, and I don't you do. Malarone, and I don't do. Don't like Giro Chimola. Okay,
ပြောအကူအဲနောက်တစ်ခုကျွန်တော်စသင်ပေးတယ်ပတ်စံလာတောင်းရင်မပေးဘူးဘာအတွက်လဲအလုတ်တောင်းရင်ကျွန်တော်ပေးတယ်အလုတ်ရအလုတ်ရှာပေးတယ်အလုတ်လောက်ခိုင်းတယ်အလုတ်ပေးတယ်ဒီလိုသွားတယ်ညီကောင်မောင်တို့ဒါကြောင့်ဒီနေ့ဆက်တော့မှတ်ထားပါတင်းရဲ့ life ကိုတင်ပြန်တိဆောက်ပါတေးရှာရှာတင်းရဲ့ life ကိုတေးရှာတိဆောက်ပါပေါ်ပြပြမတိဆောက်ပါနဲ့ get Dinia Sai, seriously, a lolo jaya. Amen. Number two. Get smart. I'm here to smart piame. Smart piame. Smart piame. We bong samos about pogia is some winner. Smart jaja with them, a piata the meeting. Body body win. I'm already body body a stamp here, body body loja. Body body pain now, my dad. Body body in the lawn, body body so she did. To me, a poor wood and shaman winner. Poor is that I see it. So don't get smart. We bone sabo, nebong, time on, twabon, labo, lobo, kaimo, or cons are smart PM. Smart PM. Get serious, get smart, get going. Get better, get stronger. Dinia Savi, Tinui Atata, Aitan Piantuaba. Now Nanima, now Nanin and a Widowa, now Thonima, Tin Tu Charme. The Medicudo Abibia, Asolima. We now, Pedoma, Malaybana. We now. Peroma malaibane. Ngwe mashilo. Tiro me yule malojabane. Ngwe mashida kama myeine myakwa malobane. Ngwe ne life ko tisao yara mahobabu. Tinye life ko tinye payapere wisdom ne tisao yara ba. Amen. Amen. Marani go monmaro. Payata kinga tingu. We in Peter Mobu, wisdom in Peter. Any wisdom, any we will utayara. That's all we got Dika Lara Mobu, wisdom at Dika Lara. Any wisdom up Payan Lale, Payad can see Abelare. Any Payak can see a lare, wisdom within Yachin, below Lowale, Darlene Sotamen, no? Hobula, like so, Tara Piai, Winyan Dodi Hudo. Nyam Pinyago Pedo Winnie. Oh, by Winnie. Nyam Pinyago Pedo Winnie. Amen. Payaga Dogo Ayinzo Mwe Piramo Bapirale. Nyam Pinya. Badu Apia Pirale. Winnie no Apia Pira. Tata Winnie no Nyimpe a pretty. Tinin Nam Dayabi Payaba Piale Labi. Winnie no Ago de Nambati Yamagati. So soon what a Yari Alo. Piale Yaju Nine Pinya or Piakin. Winnie no Apia Pili me. Amen. Nyam Pinya. Winnie no Dudo Bale Payae. Winnie no Ababile. Nyabinyao Pire, Namani Bao Pile, Chansi Taswan and Dothadio Pire, Ability. The two chances are major of power, lo thong hare. When you know got the wisdom of Pira Mobu, power of Pire, Payapide. Amen. Any power got Balole, power so as a guy, Bayani Larale, power so as a gaga, Greek gun, do not miss as a gun in Lare. Tsunami so abalesoro dynamo ne dynamite na ku pauna go tsunami lo khora tsunami ja english lo power phit twa da tsunami so de saka ga dynamo ne dynamite ne paung ne dynamo wa ba lou le alin go pe de dynamite ga ba le phak khwe de tin ye life ma tin shi ma sita de aya de phyo cha bo khak khe de aya de a long go Payah the king, I think, Apian, pure quay at a quingle, Payaga, Pinsin, Patient, and Payapid. I don't know Payaga, Tingo, Balole, Be a Yama, Sita, Lo, Mayana, and Poyan Dua. Allah,
bear obstacles ka ma tin o si ta lo ma ya nai o phaya ka jaw lwa nai ne de go wo phaya pe tha bi da phit de you are unstoppable person you are unstoppable person nobody can stop you nobody can bring you down hallelujah god himself will lift you up hallelujah He will elevate you. He will promote you. He will guide you. He will bless you. He will sustain you. Hallelujah. Hallelujah. You have to believe that. You have to be. Then you have to believe that. Then you have to believe that. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Then you have to believe that. Then you have to believe that. Then you have to believe that. See, I tend to eat chili beans. When you know, Pia, Geno go need I don't think about to his own bar something. So, Nico Monma didn't have a huba gitaya army. You buy your nene take a lot in now that you have a limino. Didn't have a huba gitaya. I look now, Mother Tire. Peter Bina machine to less than no separate huba gitaya on a pure. Hallelujah. Hey, I don't be say when you know go ni ya pia. When you know pia, chino go ni da lam pia. Go ro tu shi che ha, chino bo wa ye de shi la. Go ro pia. To know, go, Amen. Wisdom that Dwala Chiapi in the town of Sally and the Sabbath, then two shadows to the Pippa. Oh,
ကျွန်တော်တတ်တောက်ပြန်ဆက်ခဲ့ရအောင်ဒီနေ့ဟာလေလုယာဒီနေ့ငါရဲ့လိုက်ဘာဒီနေ့ကနေစပါထူးချမယ်ဆိုတဲ့သူတွေယုံကြည်ခြင်းနဲ့ရှေ့ကိုမြင်မြန်ထွက်လာခဲ့မြန်မြန်ထွက်လာခဲ့မြန်မြန်ထွက်လာခဲ့မြန်လုံးဝလုံးဝလုံးဝဝန်ခံခြင်းနဲ့လုံးဝလုံးဝလုံးဝငါထွက်လာခြင်းအလကားထွက်လာတာမဟုတ်ငါလုံးဝဆုံးဖြတ်လိုက်ပြီငါရဲ့လိုက်ဘာလုံးဝတနေ့ပြီးတနေ့မတူစရာတော့လုံးဝထူ
ဒီနိုင်ငံမှာငါကကြီးတော်မှုအပြုမဲ့သူထဲမှာငါပါတယ်ဟာလေလုယာဟာလေလုယာဟာလေလုယာအမှုတေကိုပြုမဲ့သူကငါဖြစ်တယ်တင်းကိုတင်းအောင်မယုံနိုင်ဘူးမလာယုံပေးမှာမဟုတ်ဘူးဒီနေ့တင်းတဲ့ဖခင်နဲ့ယုံကြည်မှုတည်ဆောက်ရအောင်ဒီနေ့ကစပါသူထူချသောသူဖြစ်လာမယ်ဒီနေ့ကစပါသူများကြည်ပြီးအားကျတဲ့သူဖြစ်လာမယ်ဟာလေလုယာဟာလေလုယာတင်းထူချသောသူဖြစ်ရမယ် ရှင်ရဲ့ဖျောက်ရပြီတာလမ်းပြမဲ့ဝိညာဉ်တော်လည်းရှိပြီတာပညာပေးမဲ့ဝိညာဉ်တော်လည်းရှိပြီတာရှောလမုန်ကိုပေးတဲ့ဝိညာဉ်အဲ့ဒီရှောလမုန်ပေးတဲ့ပညာသင်ကိုဖျားခံပေးထားပြီတာဟာလေလုယာနေတိုင်းဝန်ခံခြင်းနဲ့ရယူဖို့ပဲဖြစ်တယ်တင်းထူးချရမယ်တင်းထူးချရမယ်တင်းထူးချရမယ်ကိုရောထဲမှာပဲနေခြင်းကိုရောနေ This is a time to fellowship with Holy Spirit. Caparama se quiere boche que llama. Era que de boche de a mamá. Llama un doce, mada. Yo no ani da sue coba. Ebe, por hoy es tu hijo. Culo te mame. Tinyama deliverance pime. Sinyeji na soga ni lume. Sinyeji atui koga ni lume. Tita ni kong di ma deliverance pime. Lami yau daba piyade ki ume focus loba. Piyade ki ume focus loba. ကျွန်တော်တင်းနေသုံးခေါ်မယ်ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ပါနှစ်ပေါင်းများစွာအမြင့်တွင်နေတဲ့နတ်ဆိုးတွေကျွန်တော်တို့ဘဝကိုဆွဲချုပ်ထားတဲ့နတ်ဆိုးတွေဒီညမှာဖတ်တော်လိမ့်မယ်ကျွန်တော်မြင်နေတတိုင်းနေပြိုနေပြီစာတိုင်းရဲ့ခံတက်တွေပြိုနေပြီစာတိုင်းရဲ့အမြင့်တွေဆွဲနှုတ်ခြင်းခံရတယ်လက်မြောက်တာပါလက်မြောက်တာပါလက်မြောက်တာပါ When you know low low navy.
Amen. One. Two. Three. Right now! Deliverance! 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 Deliverance in the name of Jesus! Come out, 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 come out! Deliverance! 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 Free! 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 In the name of Jesus! We need not alone, baby. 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 Today, my we need not alone, baby. Today, my piano can't alone, baby. Increase the presence. Increase the presence. Right now, right now, right now. Deliverance, freedom, power. Come out, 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 come out. Free. You are free now. You are free now. You're free, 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 free. More. Touch it. Right now. Right now. You know, sin that need it. Then my when you know, sin that need it. Free. Deliverance. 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 See, you know, so me show me. Me show me. You know, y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 ou know, free. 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 In the name of Jesus. Deliverance, deliverance, freedom. Raba ba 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 rebo, sada ba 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 ba, robo bo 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 robo. Increase the presence. When you know low low need it. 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 You are free now! Free! Free! Deliverance! When you know sang at the jump yo ya. As you know, when you know sang at the jump yo ya. When you know loji ya. Be blessed. Be multiplied. In the name of Jesus. Right now. Right now. Never be the same. Never be the same. You are free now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 . Free now. You are free. Deliverance in the name of Jesus. Mo! Mo! Oh!
ကျွန်တော်ကတနေကုန်မှာရောအခုချိန်မှာရောခန္ဓာကိုယ်မှာထူးခြားတဲ့အရာတွေဖြစ်တယ်အန်ဂျင်နဲ့ခေါင်းကိုက်တဲ့ကိုလက်မှတ်တိသားဖြစ်တဲ့တစုံတစ်ခုဥစုတောင်းဝင်တဲ့အချိန်မှာဖြစ်တဲ့သူတွေတက်တော့ပြပါခန္ဓာကိုယ်မှာတစုံတစ်ခုမန်နီဖက်စတေးရှင်းဖြစ်တယ်ရှိတဲ့တော့ပြပါရှိတယ်ရှိလာပါအဲ့လက်တော့နဲ့လူတွေရှိလာပါရှိလာခိုင်းမှာရှိလာပါရှိလာပါလာပါရှိလာပါရှိလာပါ ရှိလာပါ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 ရှိထူလာခဲ့ပါရှိဦးနေတူလာပါလက်မြောက်တာပါလက်မြောက်တာပါလက်မြောက်တာခရဗကင်ဒီလီဗရန့်ဒီမှာအလုပ်လုပ်နေတယ်ခရဗကင်ဝိညာဉ်တော်ဒီမှာအလုပ်လုပ်နေတယ်လက်မြောက်တာပါဝိညာဉ်တော်အလုပ်လုပ်နေတယ်ရှာခါဘာဘာဘာရှာခါဘာဘာဘာရှာခါဘာဘာဘာရိုးဟာလေလုယာဒီလီဗရန့်ဒီလီဗရန့် Free. I say free in the name of Jesus. You are free. Totally free. Bless. In the name of Jesus. ဒီအပေါ်တော့လာခဲ့ပြီပေါ့စကုပ်ွက်နေပါဘုရားသခင်အသင်းအဟောင်းတွေကိုထုတ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့အသက်တော်အရာတွေသင်ထဲမှာထည့်ပေးနေတယ်သူ့ရဲ့ဟောင်းတော်ဆုပ်ပြက်နေတဲ့အိုင်ဒီယာတွေကိုထုတ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ခရီးယေးတစ်အိုင်ဒီယာတွေကိုဘုရားထည့်ပေးနေတယ်ဒီမျက်မှောက်တော်ထဲမှာကိုယ်ွယ်ရင်အဲ့ဝိညာဉ်တော်ကိုသင်တောင်းဆိုရင် Increase. Then she know when you know. She knows when you know. Let her know. Then she know when you know. She knows God be with her. Nga, pero mga ati ko machiyo. Nga ludiya ko chi, anaga ko chi dar. Nga ludiya chi dar na matiyo. Dini umat haba. ဖျက်ခင်ကတင်းတို့တက်တာမှာကြီးမားတဲ့အပြောင်းလဲတွေကိုအစာပြုတ်ပေးတဲ့နေ့ဖြစ်တယ်ဖျက်ခင်ကတင်းတို့ဇနီးမောင်နှံမြတ်ကိုဝိယုံလဲပေးလိုက်တာကျွန်တော်တွေ့တယ်ချီးမွမ်းခြင်းဝိယုံကိုဖျက်လွှမ်းချုပ်ပေးလိုက်တယ်တင်းတို့ဘဝထဲမှာသူ့ရဲ့ဘုံရှိတဲ့ဝိယုံတကယ်ဘုံနဲ့ပြည့်တဲ့ဝိယုံကိုဖျက်ခင်ကချုပ်ပေးတယ်ဖျက်ခင်ကတင်းတို့ကိုတကားတွေဖွင့်ပေးလိုက်မယ် ဖျက်ခင်ကတင်းတို့ကိုအမှုအလှလိုက်မယ်တင်းတို့လက်ထဲမှာဖျက်ခင်ကသော့အပ်ပေးတာကျွန်တော်မြင်တယ်ဒီ2024မှာကြီးမားတဲ့အပြောင်းလဲတွေကြီးမားတဲ့အမှုတက်တွေတင်းတို့မိသားစုကြီးတကားလာခေါက်လိမ့်မယ်ကျွန်တော်ပြောရုံမှာဒီဧပြီလမကုန်ခင်မှာတကားလာခေါက်လိမ့်မယ်
April la makong khin ma to ta khu ko lu tyaw ka la at da chano myin ne in the name of Jesus this ni mon na ma ko lo pay dei ba we you know the boss in the navy phong shi de kroe wi yon ne ko lo lwan chou ma right now mo when you know lotion so me pyo ba when you know when you know ชวยมงนี่ปေါ်လာတာကျွန်တော်မြင်တယ်ချွတ်တော်သူတွေလက်ထဲမှာဘိတ်သိက်စီတွေထွက်လာတာကျွန်တော်မြင်တယ်ဝိညာဉ်တော်ကိုတော်ကိုယ်တိုင်ဘိတ်သိက်ပါလက်တွေမြောက်တာပါနှလုံးသားကိုဘုရားသခင်စီဖွင့်တာပါ increase the presence increase the presence increase ဝိညာဉ်တော်လှုပ်တာအချိန်မြင့်လာတယ် ဝိညာဉ်တော်မြေကြီးဟာဒူးလောက်ဖြစ်လာတယ်ဒီခန်းထဲမှာဝိညာဉ်တော်လှုပ်လှုပ်နေပြီပိုးတုံးလုံးဘဝကနေလက်ပြဘဝကိုအသွင်ကူပြောင်းနေတယ်ချွတ်တော်သူတွေဝိညာဉ်တော်နဲ့စပြီးတော့ရင့်မူးလာပြီအချွတ်တော်သူတွေဝိညာဉ်တော်နဲ့စပြီးတော့ရင့်မူးလာပြီ Drink, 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 drink. Fill with the Holy Ghost. Fill with the Holy Ghost. Fill with the Holy Ghost. Holy Ghost! Holy Ghost! Tadinya mah
ကိုရောရှိကြောင်းကိုရောကသူတို့ကိုဖိတ်သိကြောင်းကိုရောကသူတို့နဲ့အတူရှိကြောင်းထင်ရှားစေပါသူတို့ရဲ့ပုတ်ပြတ်တဲ့ကိုခန္ဓာမှာဘုံရှိတဲ့ကိုရောရဲ့ဘုံတော်ဟာပေါ်လာစေတော်အာမင် ကနကူမလိုအပ်တဲ့သူတွေသူတို့ထဲမှာတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ကခရီးတစ်မီရီကယ်လုပ်နေပြီအုံနောက်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာဘုရားကခရီးတစ်မီရီကယ်လုပ်တယ်အရင်တော့ခဏခဏမေ့တတ်တဲ့သူတွေဘုရားကကြမ်းမာခြင်းပေးပြီအာယုံကြောတွေဘုရားကောင်းကြီးပေးပြီအရင်တော့ကဘလို့မအတွေးခေါ်မပေါက်တဲ့သူတွေအခုအတွေးခေါ်တွေပေါက်လာပြီအရင်တော့ကမတွေးမိတဲ့အိုင်ဒီယာတစ်တွေကိုဘုရားကသင်ရဲ့အုံနောက်ပိုင်းဆိုင်ရ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ညမှာတွားတစ်တည်းပေါက်လာတာကျွန်တော်မြင်တယ်ဟာလေလုယာကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘုရားသခင်ကအယိုးတွေစတီးချောင်းတွေညမှာအယိုးပြန်ဖြစ်သွားတာကျွန်တော်မြင်တယ်အာမင်ရေယောရှလမှာဖြစ်ပါစေယုံနေသူတွေမှာဖြစ်ပါစေကျွန်တော်တို့ဒီနှစ်ပေါင်းများစွာပိတ်ထားတဲ့နားတွေပွင့်လာတာကျွန်တော်မြင်တယ်အာမင်ရှုနာမနိုင် Yeshua, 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 ah, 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 Yeshua, ah, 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 Your kingdom is yours. It's yours. It's a kingdom yours. It's a power yours. It's a glory forever. Amen. It's yours. It's a kingdom yours. It's a power yours. It's a glory yours.
ကျွန်တော်ပြပြတော်မဟုတ်ဘူးယေရှုပြပြတာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာရှင်တွေရှင်တွေစစ်ပေါင်းစစ်ပေါင်းတိကနာကမှာလာပါလာပါဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်တည်တယ်နောက်ရှင်တွေရှင်တွေရှင်တွေကျွန်တော်နာမည်နဲ့မခေါ်ထုတ်ခြင်းကျွန်တော်နာမည်နဲ့မခေါ်ထုတ်ခြင်းရှင်တွေလက်တောင်ပြပါရှင်တွေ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 ကောင်းကင်နေတာတွေပျောက်သွားတယ်ဖျားပခင်ဘုံကိုဖျားဖို့ပေးရအောင်ဟာလေလုယာကျွန်တော်ပြပ
อันชินาဖြစ်ခဲ့တယ်အန်လိုက်ပြီလားမဟန်သေးဘူးအခုတော့စွတ်တောင်းပြီးတော့ဘယ်လိုနေလဲပို့သွားပြီဘာမှမဖြစ်တော့လွတ်လွတ်မြောက်သွားပြီဟောဒီမှာဖျက်သခင်အသင်းကိုလွတ်မြောက်ခြင်းပေးတာဖြစ်တယ်เนาะစာတန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့အမတ်တရားတွေကိုဖျက်သခင်ကဖယ်ပေးလိုက်တယ်ဒီလွတ်မြောက်ပြီယုံမသလားလက်ကုပ်တီးပါအောင်ဘုရားသခင်ဟာလေလုယာဟာလေလုယာကျေးဇူးတင်ဘုရားကောင်းကြီးပေးပါစေဟောနောက်ကလာပါအောင်
ကျွန်တော်ကဘလောက်တိဘယ်မြောက်လို့ရလဲကျွန်တော်ကဒီလားအထိပဲရတယ်အမြင်ဆိုဒီလားအထိပဲအဲ့လောက်တိပဲအဲ့ဒါနားလားဘယ်လိုမြောက်ရလဲအဲဘလောက်ကြာပြီလဲအဲ့လိုဖြစ်တာအာ၃လနှစ်လောက်တော့ကြာပြီ၃လနှစ်ဖြစ်ပြီကြာပြီတခါတစ်ခါကြာရင်ပြောက်တယ်ပြောက်တယ်ပြောက်တဲ့အချိန်မှာကြာလဲတလို့အပေါ်ကြီးကမြောက်မြောက်လို့မရဘူးမရဘူးအဲ့လိုဖြစ်တဲ့အခုကတို့ဘယ်လိုမြောက်ကြည့်တော့အကုန်လုံးပြော
Hallelujah! Yeshu nama bongji baze. Lakau diba, lakau diba, lakau diba. Piola, piola. Piada kian tiu chile. Hallelujah! Piada kau diba, piada kian. Timi kini yuko lakau ji pide dua Jesus ini. Betoma di yoga piya melanero. Di yoga betoma piya melanero. Yeshu adi temi uchile. Tiu piada kian chile. Di yoga be piada tiu pibo dalam uti ya tercasu tangja di lepsi yabi. In the name of Jesus, deliverance. Singing in the Did the media gun is singing in the deliverance.
spirit of infirmity, I saw you come out. Push. Free. We need not demo sin the navy. Tension, we need not demo sin the navy. Deliverance. Free. Free. Then a booby dick like a cheat. I don't pay a noble like that. Booby, the decorator, then a tema, a mid theater, ya alumpia, and a piercy like that. Didn't think on new creation, piercy. Then a new creation today. A tweak or the piate be there. More free, free in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Be blessed. More, more. Did the people a bee by Lumio Chimbiva? Saran Chigos can Alum Piacida, Piacida, Saran Uri Alum Piacida, did the minimum sign on. Twitter, Alua, Krypton, and sign, Krypton, and sign, Krypton, and sign. More, when you know them, what low loaned him. I tell him, I come in on the other game, low loaned him. Oh, Alum Pujabi, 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 Mujina, but the Jings are Alum Pujabi, Aming Lari, Alum Pujabi, Pujabi, Pujabi. Small, free, you are totally free. In the name of Jesus, Amen. Lo Shadibo, Lo Shadibo, Popo Doy. Let me know, Popo Dore. Hola, Popo Badabi. Tell him, when you know, I don't know that Kazanamala. Hallelujah. The Golong Pool. Hallelujah. Hallelujah. Let go, Diva Di Piao. Children, love on, love on, love on. Dear Uli, dear Uliga. Alalama, Gongai, Bimkara, Mamma, and I moved. So down bidding up by my low up your toilet. Gongai, ပြကောင်းပါပြီလုံးဝမဖြစ်တော့ကောင်းကြိုက်တယ်လည်းမရှိတော့ကောင်းကြတော့မရှိတော့ဆရာဟုတ်ပြီလက်ကုတ်ဒီပါဘုရားသခင်ကိုဟာလေလုယာယေရှုနာမဘုန်းကြီးပါစေအာမင်အာမင်ရှိသေးလားလာပါအောင်လာပါအောင်ဟုတ်ပြီလာပါအောင်လာပါအိုကေဒီဟာအမကမင်းညနှစ်နိုင်လောက်ကနေစပြီးခေါင်းကြိုက်ပြီးအန်နာမရက်ဘူးဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဆူတောင်းတဲ့အချိန်မှာအခုဆူတောင်းပြီးမှတတ်တာရောဖြစ်တယ်အိုကလာဟိုမာနီလာတာနော် ตัวอุกลาโฮมาลาเรมะนิญญะนันนายัดซะบิคาวซะไกเนาะตะคาบะลีดิลิเวอรันท์ဖြစ်တဲ့အခါမှာမနီဖက်စတေးရှင်းဖြစ်တယ်တနေကုန်သူဒီနေ့အန်နေတင်နှမ်းမှာအန်နေတော့အမျိုးမျိုးဖြစ်တယ်အဲ့ဒါခဏနေဆရာဒေဗစ်လာတရားဟောတဲ့အခါကျွန်တော်လာခေါ်တယ်ဒီမှာအမတယောက်ပြန်တော့မယ်เนาะသူဘလို့မှမခံနိုင်တော့ဆိုတော့ကျွန်တော်သွားတော့အဲ့တော့မှာဒီလိဗရန့်ဆူတောင်းပြီးတော့ကျွတ်ကျွတ်ရဲ့အကြီးကြီးနဲ့အန
ကောင်းလဲမကြိုက်တော့ခနာကိုလေးလက်တော့လည်းမရှိတော့ဟာလေလုယာဖျားသခင်လွတ်မြောက်ခြင်းပေးတယ်ယေရှုနာမဘုန်းကြီးပါစေအာမင်ပြောပါဦးယေရှုနာမဘုန်းကြီးပါစေယေရှုနာမဘုန်းကြီးလက်ကုန်ဒီပါလက်ကုန်ဒီပါလက်ကုန်ဒီပါအာမင်အာမင်ရောက်ချင်းစတဲ့အောင်ဘုရားကောင်းကြီးပေးပါစေခင်ဗျာကောင်းကြီးရပါသလားရပါတယ်ဆိုဒီမှာနှုတ်ကပတ်တော်မျိုးစေ့ဘုန်းနေရှိတယ်ဆာတီဖိကပြောပါတယ် ဒါတကယ်မှာဆိုသူကပရိုက်ဗိတ်တင်တယ်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ချစ်ပြီးတော့သင်ပေးတာဖြစ်တယ်နှုတ်ကပတ်တော်မျိုးစေ့ချေရအောင်ဟာလေလုယာအထူးပြမတာဖျားသခင်ပရင်စ်ပဲငွေချင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာအလုံးကငွေချင်းပေးကမ်းကြရမယ်အမြဲတမ်းလာတယ်ဟာလေလုယာဆုတောင်းခြင်းအဖြစ်မရငိုလို့မချမ်းသာအောင်အငိုတန်တဲ့သူတွေကမချမ်းသာအောင်တကယ်ဖျားရဲ့နီးလန်းကိုသိပြီးတော့လက်တွေအသက်ရှင်တဲ့သူတွေကပဲကြွယ်
jine mana pyan ni le tan nai ma a long pyan sou me yong chi ba chaw di ni tin pe de ta khu de mat tha nga phaya lou pe yong ne nga phaya nga o myo myo lou pe me amen ni box de tin pe de le khu chu le sin sa me ai le khu de taw ma ya bu ta khu de ne pyaung daw le apwe le shi me aim pe man ka pe man ni ne pa daw ma pu ne yong ma ai le khu phaya thakin ga lou nai le khwin phaya pe me Ari Yeshu go let go TV chi mwa ya ayaw chin si daw phaya khaw ni pe ba se
ra phit de ai counter ma phit phit bo no juma ro ta khu juma ro jin nya jin na phit de jesu pyu a bo no khana law na thong pe ba khana nong ga najet de yu tha de tu de jesu pyu ywe bo no pyan mi ma at se chin na phit de jesu pyu ywe najet le de ta che law ho ai counter ma le pya ni de niya ma ta che law ai niya ma at pe ba lo jesu tin ma de